digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-17 sa buwan ng Pebrero taong 2025. 84 days na lamang po mga Kabombo Castor Nation bagong 2025 midterm elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Senator Marcos naniniwalang hindi urgent ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Pero election lawyer, naniniwala namang hindi rason ang pangangampanya para maantala ang paglilitis laban sa pangalawang Pangulo. Samantala, ang House Tri Committee naman nagbabala ng mas mabigat na legal action laban sa mga vloggers na hindi pa rin sisipot sa pagdinig bukas. Ang grupong Zelda binatikos naman ang umano'y VIP treatment kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Pero may paliwanag ho dito ang Bureau of Jail Management and Penology. Samantala, transparency naman sa kalakalan ng mga armas sa Southeast Asia tututukan ng mga nagkakaisang bansa. Samantala, regional roadmap on weapons naman isinusulong. Abangan din sa ating provincial report mamayang Davao City Police pinabulaanan ng pagpapasuot ng pulang damit sa mga pulis sa isinagawang campaign rally ni Pangulong Marcos upang dumami umano ang mga supporter. International news, abangan po mamaya, stampede sa istasyon ng tren dyan sa May India, kumitil ng 18 katao. Samantala, Marburg virus disease naman patuloy ang pagkalat sa Tanzania. At sa ating sports balita, NBA All-Star Game umarangkada na. Itong sina Stephen Curry at LeBron James at iba pang mga NBA star muli pong buibida. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala si dating Integrated Bar of the Philippines President Domingo Cayosa na maaaring magkain ng mga senador ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasunod dyan ng kanyang kontrobersyal na pahayag na patayin ang 15 kasalukuyang senador upang makapasok ang mga senatorial bet ng partido o Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Ayon kay Attorney Cayosa, bagaman na lumalabas na biro lamang ito ng dating Pangulo, maaari manong maghain ng kaso ang sinumang senador na personal na nababahala o personal na natakot sa naging pahayag ng dating Pangulo. Kailangan lamang anyang mag-testify ang mga ito at ituring ang naging pahayag ng Pangulo bilang banta sa kanilang sarili o sa kanilang kaligtasan. Git ng abogado, isa itong public crime at maaari daw ho itong litisin o usigin ng korte. Gayunpaman, kung wala anyang senador na magte-testify laban sa impact ng mga pahayag nitong si dating Pangulong Duterte, posibleng mahirapang magsampa ng kaso tulad ng grave threat kahit pa magsasagawa ang National Bureau of Investigation ng sarili nitong pagsisiyasat. Ayon sa dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines, ibabatay pa rin ng korte ang desisyon sa kung anumang ebidensyang makukuha at ipepresenta rito. Nitong nakalipas na linggo, nang sinabi ni dating Pangulong Duterte sa proclamation rally ng PDP Laban na patayin na lamang ang mga senador upang magkaroon ng vacancy. Sakaling makakapatayan niya ng 15 senador, ay maaari na makakapasok ang lahat ng mga senatorial candidate ng PDP Laban. Bagaman nakakalungkot anya ito kung mangyayari, pero marami anya sa kanila ay nakakainis. Bagaman tumawa ang mga supporter ng PDP Laban sa bahagi ng rally, sinabi ni Attorney Cayosa na hindi isang excuse na tukuyin o ituring ito bilang isang biro lamang. Bagkus, kailangan tignan ang iba pang mga pangyayaring kaakibat sa naging pahayag ng dating Pangulo. Samantala, iginit naman po ng isang election lawyer na hindi dapat makaantala sa paglilitis sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ang pangangampanya ng ilang senador para sa 2025 midterm elections. Sa isang statement, ipinunto ni Attorney Romulo Macalintal na minamandato ng 1987 Constitution na ang trial o paglilitis ay kaagad na magpapatuloy sa oras na naihain na ang impeachment complaint sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Kaya't hindi anya isang valid excuse para sa kasalukuyang Senado na ipasa sa bagong Senado ang constitutional duty nito para agad na simulan ng walang pagkaantala ang proceedings. Saad pa ni Attorney Macalintal na hindi parte ng job description ng sinumang senador ang pangangampanya na nakatakdang matapos na ang termino.
Katwiran pa ng election lawyer na ang mga incoming senator ng bagong Congress ay hindi nakatali sa mga aksyon at deliberasyon ng kanilang predecessor dahil ang pinaka-rule umano ng kasalukuyang Senado na nakapaloob sa Section 123, Rule 44, lahat ng nakabinbing usapin at proceedings ay matiterminate sa oras na matapos na ang isang kongreso. Subalit ang mga ito ay itratrato na parang inihain sa unang pagkakataon. Tanong pa ni Atty. Macalintal kung hindi ba nauunawaan ng kasalukuyang Senado ang sarili nitong mandato na ang impeachment case laban kay Vice President Sara na nasa kamay na ng mataas na kapulungan ay ituturing na terminated sa oras na matapos na ang kasalukuyang Congress sa Hunyo at 30 ng kasalukuyang taon. At ang kaso ay hahawakan na ng incoming Senate at ituturing ang naturang kaso na parang onang best pa lang na inihain. Sa makatwid, isaan niya itong paglabag sa constitutional provision kung saan walang impeachment proceedings ang dapat simulan laban sa parehong opisyal na mahigit isang beses sa loob ng isang taon. Matatandaan na nauna na ngang ipinaliwanag ni Senate President Jesus Escudero na para mag-convene ang Senado bilang impeachment court, kailangang may nagpapatuloy na sesyon sa kapulungan na magbibigay daan sa mga senator judges na manumpa. Nauna ring sinabi ng Senate President na maaaring mangyari ito sa Hunyo 2 sa oras na mag-umpisa ang sesyon pagkatapos ng 2025 midterm elections. Subalit kamakailan, sinabi ni Senate President Escudero na posible daw na pagkatapos na ng ika-4 na State of the Nation address ng Pangulo, simulan ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay po ng usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, mga kamumbo. Itong si Senator Amy Marcos, ang presidential sister, naniwalang hindi ho urgent na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara. Pero nagkaisa rin na simulan na po ito sa buwan ng Hulyo. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Naniniwala si Senadora Amy Marcos na hindi urgent ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Marcos, kilalang kaibigan ni Duterte na sa Hulyo na lamang ikasang paglilitis laban kay VP Sara at ito rin anyang pasya ng buong Senado. Ito'y batay na rin sa sinabi ni Senate President Francis Chis Escudero na pagkatapos na lamang ng State of the Nation address o sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. isagawang impeachment trial. Depensa ng Senadora, 2 buwan na nakatenga sa Kamarang impeachment complaint at last minute na kung ipadala ang kopya sa Senado. Hindi, magkasabay kami ng buong Senado na pinagkaisahan na siguro ipahulyo na lamang dahil kasi yun nga, 2 taon na namin naririnig yan, 2 buwan na nakatenga dyan sa Kongreso. Bakit naman last minute pinadala sa amin? Huwag naman ganon. Kaya kami, palagay namin, hindi naman siya urgent kasi nag-antay silang 2 taon tapos nung napila na, 2 buwan naman, ay siguro hindi urgent, tsaka na lang, sa Hulyo na lang. Yun ang sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na posibleng ma-question sa Korte Suprema ang hindi agad na pagsasagawa ng Senado ng paglilitis laban kay VP Sara. Ito'y dahil nakasad sa saligang batas na dapat na agad na simulan ng impeachment trial sa oras na maihain na sa Senado ng 1/3 ng lahat ng miyembro ng Kamara ang verified impeachment complaint. Tinukoy nakasad sa konstitusyon na dapat magsagawa ang Senado ng impeachment trial forthwith na ibig sabihin ay kaagad. Gayunpaman, iniakyat na sa korte ang isang petisyon na umiling na umpisa na ng Senado ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nilinaw naman po ng Davao City Police Office na walang kulay politika ang kautusan nito sa 55 na police officer na maglagay ng touch of red sa kanilang mga damit kasabay ng pagbabantay sa alyansa ng Bagong Pilipinas political rally nitong weekend. Sa isang statement, sinabi ni Davao City Police Chief Colonel Hansel Marantan na walang ibang kahulugan ang naging kautusan at mananatiling apolitical ang Davao City Police. Iginit pa ni Marantan, ang ginawang deployment ay isang standard security measure na walang ibang layunin kundi matiyak ang seguridad at kaligtasan ng Pangulo at iba pang dumalo sa naturang rally, anuman ang political affiliation ng mga ito.
Mananatili anyang neutral at professional ang Davao Police sa lahat ng isinasagawa nitong operasyon. Ang kulay pula ay ang nagsisilbing color motif ng partido nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Unang umani ng batikos ang naging kautusan na isa daw internal memorandum para sa mga operatiba ng Davao City Police. Ayon naman kay Colonel Marantan, ang pagkakalik nito at tuluyang pagkakapost online ay hindi otorisado. Samantala ipinaliwanag naman ng pulis na ang pag-deploy sa 55 pulis na nakasuot ng civilian attire ay alinsunod po yan sa naging kahilingan ng Police Regional Office 11 upang tumulong sa Presidential Security Command sa araw ng rally. Abangan po ang dagdag na development dito mamaya. May exclusive report po dito ang ating sister session, ang Bombo Radio Davao. Kaugnay pa rin po mga kaumbos sa ilan pang mga paglilinaw. Kaugnay sa naturang pagsusot nga nitong pulang mga damit nitong ginanap na rally nitong weekend. Sa iba pang mga updates, binatikos ng grupong samahan ng mga ex-detainees laban sa detensyon at aresto o mas kilala sa tawag na selda ang manoy VIP treatment o very important person treatment na binibigay kay Kingdom of Jesus Christ founder senatorial candidate Apollo Kibuloy. Ito'y kasunod na rin ng pagpapalabas sa recorded campaign message nitong si Kibuloy sa proclamation rally ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o itong PDP Laban itong nakalipas na linggo. Ayon sa grupo, ang naturang hakbang ay patunay ng umano'y double standard na pagtrato ng pamahalaan sa mga detainees o sa mga nakakulong. Tanong tuloy nitong si Selda Vice Chairman Danilo de la Fuente, bakit nabibigyan ng pagkakataon itong si Kibuloy na makapag-record ng campaign video o campaign material ngayong ang ibang mga preso ay kailangang sumunod sa mas istriktong panuntunan o patakaran na nasa loob ng kulungan. Ayon kay De La Fuente, ang mga mahihirap na detainees at mga political prisoner ay kailangang sumunod sa mga istriktong panuntunan habang ang mga mayroong pera at yung mga makakapangyarihan ay nakakakuha raw ng special treatment. Bilang kasagutan naman po rito, sinabi nitong si Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Superintendent J. Rex Bustinera na ang naturang video ay legal na kinuha o in-record. Ayon sa jail colonel, ipinagbabawal ng Bureau of Jail Management and Penology ang hindi otorisadong pag-record o paggamit ng mga kamera sa loob ng kulungan. Gayunpaman, mayroon anyang court order para makapag-record itong si Kibuloy ng kanyang mensahe kahit na siya ay nakakulong at kailangang sumunod dito ang Bureau of Jail. Ayon pa kay Colonel Bustinera, ang video nitong si Kibuloy ay kinuha habang siya ay nakakonfine doon sa may Pasig City General Hospital at hindi sa loob ng kanyang detention facility. Unang ipinalabas ang video ng kontrobersyal na pastor sa rally ng PDP Laban sa Inares Sports Arena sa Pasig City. Ayon naman kay Attorney Israelito Torion, ang nagsisilbing legal counsel ng nakakulong na kandidato, hawak pa rin itong si Kibuloy ang kanyang mga civil at political rights bilang isang kandidato sa halalan. Samantala, iniulat naman ng Committee to Protect Journalists na walang Pilipinong mamamahayag na pinatay sa kabuuan ng 2024, ang unang pagkakataon sa Pilipinas sa loob ng 2 dekada. Gayunpaman, itinuring pa rin ng naturang organisasyon ang Pilipinas bilang isa sa 6 na bansa na consistently deadly para sa mga mamamahayag mula noong taong 1998 hanggang 2024. Sa loob ng naturang time frame, ang Iran ang may pinakamataas na bilang ng mga mamamahayag na napatay na umabot sa 226. Sinundan naman ito ng Pilipinas na mayroong 149 at pangatlo ang Mexico na mayroong 147. Pang-apat naman ang Pakistan na mayroong 74. Sumunod ang India na mayroong 73 at ika-6 ang Somalia na mayroong 72. Batay sa panuntunang sinusunod ng organisasyon, tinutukoy nito ang isang pagpatay bilang murder kung saan ay mayroong mabigat na ebidensyang sumusuporta na ang isang mamamahayag ay pinatay dahil sa kanyang trabaho. Mayroon ding sariling research o pananaliksik na ginawa ang grupo. Samantala, bagamat wala namang naitalang pinatay na Pilipinong mamamahayag sa loob ng 2024, tinukoy naman ng CPJ ang naturang taon bilang deadliest year para sa mga mamamahayag.
Ayon sa komite, mas maraming mamamahayag sa buong mundo ang pinatay sa loob ng 2024 mula noong sinimulan nito ang pangungulekta ng datos. Mahigit 3 dekada na ang nakakalipas. Batay sa report ng komite, umabot sa 124 na journalists at media workers ang napatay sa nakalipas na taon, kung saan 2/3 dito ay pawang mga Palestinian na umano'y pinatay na ng mga Israeli. Ayon pa sa naturang grupo, ang naturang datos ay patunay lamang na patuloy na nahaharap sa banta at panganib ang mga reporter at media workers. Oras natin 15 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, muli pong itinaas ng State Weather Bureau ang flood warning sa 5 mga rehiyon, 3 sa Luzon at 2 dun sa may Mindanao ngayong araw. Kinabibilangan ito ng Cordillera Administrative Region, ang Region 2 Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, napawang mula ho dyan o dito sa Luzon, ang Region 11 o Davao Region at Region 12 o Sorsogon na kapwa mula dyan sa may bahagi ng Mindanao. Ayon sa ahensya, muli pong mahaharap ang mga ito sa mabibigat na mga pagulan, dala ho ng shearline na nakakaapekto sa Northern Luzon at itong Intertropical Convergence Zone nakakaapekto naman dyan sa bahagi po ng Mindanao. Sa Cordillera Administrative Region, kasama ho dito ang mga probinsya ng Ifugao, probinsya ng Benguet, Kalinga, Mountain Province at Apayao kasama ang probinsya ng Abra. Sa Region 2 o dyan sa may Cagayan Valley, kasama ho dito ang probinsya ng Cagayan, probinsya ng Batanes, Isabela at ang probinsya ng Nueva Vizcaya. Makikita ho ninyo mga kabombo sa inyong mga screen para ho sa ating mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon pong araw na ito o oras na ito, ito hong listahan ng mga probinsya at mga rehiyon. Sa Central Luzon naman o dyan po sa may Region 3, tanging ang probinsya po ng Aurora ang nasa ilalim ng flood warning ngayong araw. Sa Region 11 o dyan po sa may Davao Region, nakataas po ito sa mga probinsya ng Davao del Norte, Davao Oriental, Davao del Sur, Davao de Oro at maging ang Davao Occidental. Diyan naman sa may Sorsogon o dyan po sa may Region 12, nakataas ito sa mga probinsya ng Sarangani, South Cotabato at sa probinsya ng Sultan Kudarat. Muli pong ipinapayo sa mga residente o sa mga mamayan at mga lokal na pamalaan na bantayan ang sitwasyon sa mga kailugan dahil po sa posibleng pagtaas ng level ng tubig sa mga ito at umabot sa mga mabababang komunidad. Samantala, tanging isang dam na lamang po sa Luzon ang nagpapakawala ng tubig ngayong araw. Kasunod na rin ang pagsasara ng 4 na iba pang dam sa kanilang spillway gate sa nauna pong binuksan nitong nakalipas na linggo. Ngayong araw, tanging ang Magat Dam na lamang sa Northern Luzon ang may nakabukas na spillway gate at nagpapakawala ng kabuang 488.6 cubic meters per second. Ang bulto po ng tubig na pinapakawalan nito ay mas mataas na mahigit 100 cubic meters per second mula sa dating pinapakawalan nito kahapon na pumapalo lamang sa 348.44 cubic meters per second. Samantala, matapos nga po ang sunod-sunod na pagsara ng spillway gate ng 4 na malalaking dam sa Luzon, nagrehistro naman ang 3 sa mga ito ng bawas sa antas ng tubig sa kanilang mga reservoir. Sa Binga Dam, nabawasan po ito ng halos 50 centimeters ng tubig habang 14 centimeters naman ang nabawas sa level ng Ipo Dam. Sa Angat Dam, bagya itong nabawasan ngunit nananatiling mataas ang antas ng tubig dito. Umaabot pa rin sa 213.75 meters ang level ng tubig sa naturang dam. Halos 2 metro naman na mas mataas ito kung ikukumpara sa 212 meters na normal high water level. Sa kabilang dako, bahagya naman pong tumaas ang level ng tubig sa may Ambuklaw Dam mula nang tumigil ito sa pagpapakawala. Sa kasalukuyan ay umaabot sa 761.63 meters ang level ng tubig nito. Kulang-kulang 40 centimeters bago maabot ang 752 na normal high water level nito. Samantala, kuha po tayo ng iba pang mga balita. Itong mga tinutukan ng ating mga kasama. Itong Sub-Regional Meeting on Enhancing Cooperation for Arms Trade Treaty at itong Universalization and Humanitarian Disarmament o marangkada na ho ngayong araw. Maki-update po tayo sa mga haganapan dyan sa pamagitan ni Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, Bombo Ever, umarangkada na ngayong araw ang kauna-unahang pagpupulong para sa pagpapaigting ng kooperasyon ng Pilipinas sa Arms Trade Treaty. Ito ay para mapanatili ang seguridad at ang pagsasanay sa weapon regulation sa bansa at ang pagpapaigting rin ng regional cooperation ito sa Asia-Pacific region.
Dahil hindi makakadalo si Executive Secretary Lucas Bersamin, bunsod ng kanyang mga naunang event, ang kanyang paunang pahayag ay iminungkahi ni Ambassador Marciano Paynor. Sa kanyang pahayag, binigyan din niya ang kahalagahan ng pakikisa ng Pilipinas sa pagpapatupad ng non-violence sa Asia-Pacific region. Ang pakikisa at imbitasyon ng Pilipinas sa ilang mga karatig bansa gaya ng Cambodia, Malaysia, Indonesia at Japan ay para maging malaya sa destabilizing effects ng illicit arms trade at diversion ang buong Southeast Asia. Pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Ambassador Marciano Paynor. Upholds the highest standards in preventing arms diversion and illicit proliferation. Further, the Philippines' acceptance of the chairmanship of the ATT Working Group on Effective Treaty Implementation, presented by our Special Envoy Marcus Lacanilao, underscores our commitment to fostering best practices, strengthening risk assessment mechanisms, and promoting regional approaches in the implementation of the treaty objectives. Ang pagpupulong rin ay naglalayon na mag-set ng tamang direksyon sa cooperative framework ng mga naturang bansa para mas makabuo ng common goal ang mga ito sa pamamagitan ng paggamit ng mga effective practices. Layon din ng treaty na mas magpatnubay at magkaroon ng responsible arms relevation. Dagdag pa sa bahayag ni Bersamin na sana ang pagpupulong na ito ay isang hakbang para sa mas maayos na ugnayan ng mga karatig bansa at mas makita ang epekto nito sa mga kasapi ng ATT. Anya, hindi lang ito legal na obligasyon, ngunit isa ring moral at karakter ng mga leader ng naturang bansa. Kaugnayan, pakinggan ba natin ang mga bahagi ng pahayag ni Ambassador Marciano Paynor. This meeting deals on the Philippine-initiated regional roadmap on weapons regulation, which centers its efforts on establishing a comprehensive framework that provides guidance for effective and sustainable regulations on the trade and use of weapons in the region. It aims to set the directions of the regional cooperative framework that draws from our national experiences, establishing commonalities in our effective practices. It is guided by our shared aspirations of a region free from armed violence and conflict. It serves as a model for collective action, ensuring that our region remains at the forefront of responsible arms regulation. Sa ngayon, Bombo Genesis at Bombo Ever nagpapatuloy ang pagpupulong para talakayin ang mga epekto at ilang ding open discussion para sa mas maayos na implementasyon ng arms trade sa bansa. Bombo Genesis, Bombo Ever. Okay, sige. Maraming salamat. Hanggang ilang araw pala ito, Bombo Bea? Ito po ay magtatagal, no, Bombo Genesis, simula ngayong araw hanggang Pebrero 19. Dito ay tatalakayin nila yung mga ano nga ba yung epekto ng pagsali ng bansa natin dito sa Arms Trade Treaty at kung ano nga ba yung mga magiging benepisyo nito sa ating bansa at sa mga karatig pang bansa, lalong-lalo na sa Asia-Pacific region, Bombo Genesis. Andito yung mga kinatawan ng iba't ibang mga bansa, no? Kamusta man yung seguridad dyan so far? So far, Bombo Genesis, medyo mahigpit pa yung kanilang seguridad, no? At kagaya nga kanina, nandun lamang tayo para doon sa kanilang mga paunang pahayag para ipaliwanag kung para saan ito at para magbigay din ng kanilang reaksyon sa pagdating ng iba't ibang bansa na kanilang inimbita kagaya nga ng Cambodia, Malaysia, Indonesia at ng Japan. So far, pinalabas muna yung media dahil may ilang mga terms and kailangan nilang i-discuss na hindi pwedeng isa publiko. So, pribadong pag-uusap ito, diskusyon ng mga leader at ambassador ng iba't ibang bansa, Bombo Genesis. Knowing itong detail, no? Arms trade kasi yung pinag-uusapan ho dito. Maraming salamat, Bombo Bea. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report, transparency sa kalakalan ng mga armas sa Southeast Asia. Planong tutukan yan sa isinasagawa pong Arms Trade Treaty ng bansa. Regional Roadmap on Weapons Regulation isinusulong din. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Planong tutukan ngayon ng iba't ibang mga bansa sa Asia-Pacific region ang transparency sa kalakalan ng mga armas sa
sa sinimulang pagpupulong ngayong araw. Ibinahagi mismo ni Ambassador Marcus V. Lacanilao, Special Envoy on Transactional Crime ng Pilipinas, layunin ng tratadong ito na bigyang halaga ang pagpapanatili ng seguridad at kapayapaan sa buong rehiyon na kalapit ng bansa. Kung saan, sinabi mismo ng naturang ambassador na nakapokus ang isinasagawang pagpupulong sa accountability, transparency at inclusivity ng arms regulations. Inimok din niya ang mga bansang kasama at kasapi na dumalo ngayong araw upang makiisa sa paggawa ng mga hakbang at desisyon upang harapin ang illegal o illicit arms trade sa international. Pakinggan natin ang inihayag ni Ambassador Marcus Lacanilao, ang Special Envoy on Transactional Crime. We can build a robust framework that ensures accountability, transparency, and inclusivity in arms regulations. Your Excellencies, delegates, our task is clear. As steward of peace and security in Southeast Asia, we must act decisively to confront the threats of the illicit arms trade. Let us this meeting mark the beginning of a renewed commitment, collaboration, and innovation grounded in the principles of humanitarian disarmament. Bahagi sa kanya naging pahayag, ibinida naman ni Ambassador Marcus Lacanilao na ang inisyatibong ito na sinalihan ng bansa ay layong mabawasan ang karahasan, kapamahakan at disgrasyang dulot ng kalakalan sa armas. Pakinggan natin muli ang kaniyang tinig. Allow me to briefly highlight the Philippine-led regional roadmap towards a regional mechanism and weapons regulation. This initiative is more than a policy tool. It is a reflection of our collective aspiration for regions where unregulated flow of weapons is curtailed, where national regulation are harmonized, and where the risk of armed violence and conflict are minimized. Dahil dito, kasama sa mga pangunahing agenda ng naturang tratado ang pagkakaroon ng regional roadmap on weapons regulation para lubusang mailatag ang planong maibsan ang arms trade violence sa rehiyon. Pakinggan natin ang naging paliwanag ni Ambassador Marcus Lacanilao, ang Special Envoy on Transactional Crime ng Pilipinas. We will work together to develop a roadmap that promotes a coordinated regional approach that highlights progress, identifies collective challenges, resources, and possibility that can contribute to cooperative framework drawn from the effective national practices, enhancing our collective ability to combat arms diversion and illicit trafficking. Para sa Bombo Network News, mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Canario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras yun natin, meron na ho tayong 28 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Posible ho magdeklara ng dengue outbreak ang nasa 8 pang lugar sa Pilipinas sa gitna po ng pagtaas ng mga kaso sa mga nakalipas na linggo ayon sa Department of Health. Nauna nga pong nagdeklara nitong araw ho ng Sabado itong Quezon City ng dengue outbreak matapos lumubo ang bilang ho ng mga dinadapuan ng sakit at kumitil na ho sa buhay ng 10 katao ngayon pong taon kung saan kabilang sa nasawi ay 8 menor de edad. Samantala, hindi naman tinukoy nitong si Health Spokesperson, Assistant Secretary Albert Domingo, ang 8 pang lugar na nakatakdang magdeklara ng dengue outbreak. Subalit, ang mga ituan niya ay nasa Metro Manila, Central Luzon at dyan sa may Calabarzon, Pawang dito po sa Luzon. Sa datos ng Department of Health, naobserbahan ang pagtaas po ng kaso ng dengue sa buong bansa ngayon pong taon na nasa 28,234 cases base sa datos noon pong Pebrero 1. Ito'y 405 na mas mataas mula sa kaparehong panahon noong 2024.
Paliwanag dito si Assistant Secretary Domingo, kahit walang ulan sa mga nakalipas na araw, ang mga stagnant water na naipon sa mga nakalipas na weather system ay pinamumugaran pa rin ng mga lamok na nagdadala ho ng sakit na dengue. Kaya ito pang maiwasan ng sakit, kailangan anyang linisin ang ating paligid at alisin ang mga stagnant water, gumamit ng mosquito repellent at magsuot ng mga damit na may mahabang manggas at maging ang mga pantalon. Sa iba pang mga updates, binigyang linaw ng Bureau of Animal Industry na wala daw hong kaso ng foot and mouth disease ang mga hayop sa Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng ulat ukol po sa outbreak ng hand, foot and mouth disease. Ito ho yung mas kilala sa tawag na HFMD sa probinsya ng Batangas. Paglilinaw po ng Bureau of Animal Industry, magkaibang sakit ang hand, foot and mouth disease na nakakaapekto sa tao at ang foot and mouth disease na nakakaapekto naman sa mga hayop. Ayon sa ahensya, walang kinalaman sa hayop ang outbreak ng HFMD sa Batangas at natiling ligtas sa mga hayop sa bansa mula sa foot and mouth disease. Gayunpaman, tiniyak naman ng Bureau of Animal Industry na patuloy ang ginagawa nitong surveillance operation sa mga livestock sector laban sa foot and mouth disease. Kinabilangan ito ng regular na monitoring sa kalusugan ng mga hayop, mahigpit na border control at ang aktibong pagipag-ugnayan sa mga regional at provincial foot and mouth disease coordinator sa bansa. Kasama rin dito ang pansamantalang pagbabawal sa pag-angkat ng mga hayop o yaong karneho ng mga hayop mula sa mga bansang una ng tinamaan ng outbreak ng foot and mouth disease o may kumpirmadong kaso ng naturang sakit ng mga hayop. Pinag-aaralan naman na ng Office of the Civil Defense ang posibilidad na pagbuo ng mga warning system para sa iba't ibang sama ng panahon tulad ng shear line at iba pang weather phenomenon. Ito ay kasunod na rin ng rekomendasyon ni Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na gumawa ng alert system para agarang maimpormahan ang publiko sa kung ano ang posibleng mangyayari sa ilalim ng isang weather disturbance. Binigyang diin ng opisyal ang ilang mga hamon na dala ng shear line tulad ng mabibigat na mga pag-ulan na minsan ay mas makapal pa kumpara sa mga bagyong nararanasan ng bansa. Maging ang ibang mga weather disturbance ay nagdudulot din ng malawakang pag-ulan, bagay na nangangailangan anya ng mas maayos, mas akma at agarang warning system. Isa rin sa mga ikinukonsidera rito ay ang pagtukoy sa akmang weather disturbance upang maiwasan ang anumang confusion o kalituhan sa panig ng mga mamamayan. Nakikipagtulungan na rin ang Office of the Civil Defense sa State Weather Bureau sa hangaring magkaroon ng tumpak na papanahon at makabuluhan na warning system na kaiba pa sa kasalukuyang ginagamit para sa mga tropical cyclone o bagyo. Sa kasalukuyan, nakakaapekto ang shear line sa malaking bahagi ng bansa kung saan libo-libo ng mamamayan ang apektado, lalo na po dyan sa may dakong Bicol Region, Mimaropa at Eastern Visayas. Oras natin, meron na lamang ho tayong 27 minutes bago po sumapit ang alauna. Nananawagan ng Toll Regulatory Board sa mga motorista na gumagamit ng toll expressway na dapat ay magkabit na raw ng tinatawag na electronic toll collection o itong radio frequency identification o RFID sticker ang kanilang mga sasakyan ng hanggang sa Marso 15. Sinabi ho nitong si Julius Corpus, ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board, ito ho ang deadline na kanilang itinakda sa paglalagay ng mga stickers. Mahigpit kasi na ipapatupad na rin ito hong cashless o itong contactless payments sa mga expressway na sakop po ng naturang board. Lahat ng mga toll operators ay naglagay ng mga installation at loading service sa loob at labas ng mga expressway. Pinalalahanan din nito sa mga motorista na libre ang paglalagay at wala pong anumang maintaining balance. At base sa kanilang pagtaya, nasa 77% o 97% na sa mga motorista na dumadaan sa expressway ay meron pong itong tinatawag na mga sticker. Mapaputayang karagdagang report, vote buying at vote selling, tinututukan ngayon ng Kontrabigay Committee sa pagsisimula ng campaign period. Kaugnay niya ang tinutukan niya ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, ipinahayag ni Kontrabigay Commissioner in Charge Ernesto Maceda Jr. na tuloy-tuloy na ang kanilang pagbabantay sa mga maaaring maging sangkot dito sa pagbebenta at pagbili ng mga boto. Anyang ini-expect pa talaga nila na buhos ng mga reklamo patungkol dito ay kapag malapit na ang mismong araw ng halalan, pero ngayon pa lamang na sa pagsisimula ng campaign period ay tinututukan na rin nila ito.
Sinabi rin ni Maceda na nag-activate na ang Kontrabigay Committee on the ground. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na ang kanilang pagtingin sa mga monitoring page at website sa bawat rehiyon o probinsya. Pagtitiyak niya rin na bawat isa sa komite na ito ay masigasig na sugpuin ng ganitong illegal na aktibidad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Commissioner Ernesto Maceda Jr. Well, for one thing, no, nag-umpisa na ho ang aming organization on the ground because isa sa mga innovations nitong campaign against vote buying ay imbis na sa central office lang ho pwedeng idiretso yung mga reklamo. Ngayon, sa bawat isang region, province, city or municipality, nag-activate na ho ang ating mga Committee on Kontrabigay on the ground. Sinusundan ho namin yan sa kanilang mga monitoring page, monitoring websites or Facebook accounts. Sa kaugnay pang balita, mga e-wallet platforms, Bangko Sentral ng Pilipinas at Anti-Money Laundering Council o AMLAC ay nangako na hihigpitan ng pagbabantay sa mga paggamit ng e-wallet bilang platform sa vote buying o vote selling. Ngunit paglilinaw ni Maceda na ang pinaka-prominenteng form talaga ng vote buying na kanilang natatala ay pamamahagi ng cash assistance. Kasunod dito ay ang pamimigay ng rice, food o kaya naman groceries. Talamak din anya ang sponsorship o yung mga nagpapaliga at ang e-wallet platforms ang pinakakonte sa mga nare-report. Ayon kay Maceda, bagaman wala pa talagang maraming napapakulong na may kaugnayan sa ganitong illegal na aktibidad, dahil na rin pagkatapos ng eleksyon ay wala na rin nagtutuloy sa mga kaso na ito, binigyang din niya na maaari nilang kaharapin talaga ay diskwalifikasyon kapag napatunayan na sangkot dito. Samantala, patuloy pa rin ang paalala ni Maceda na huwag ibenta ang kanilang mga boto dahil dito nakasalalay ang kanilang mga kinabukasan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ulit ang pahayag ni Commissioner Ernesto Maceda Jr. Isipin ng mga tao, okay lang yan, pera naman natin talaga yan. Ang dapat sana may isa-isip ng mga tao, pera nila talaga yan. No? Pero kung ibibigay sa kanila sa pamamagitan ng vote buying, edi sila pang naging part ng problema. So, just make sure sana na yung kanilang mga boto, talagang wag nilang ipagpalit. Yun ang mas importante. Para mas masiguro na hindi ho nila nasasangla ang kanilang kinabukasan. Bombo Genesis, Bombo Ever. Bombo Isa, may natanggap tayong report about dun sa issue ng possible quote-unquote vote buying incident dyan sa may bahagi ng Cordillera like Baguio City and somewhere in Apayao yata. May mga information ba tayo tungkol dito? Sa katunayan, Bombo Genesis, bahagi nga rin ng na-share ni Commissioner Maceda at saka ni Chairman George Erwin Garcia, nakaabot na yung ganitong klaseng complaint na mula sa Baguio na may mga nagpapamahagi nga daw ng mga ID cards or parang mga membership, tapos may kasama itong parang 100 pesos. Pero sa ngayon, ang kaso na ito na nasa Baguio ay tinitignan pa rin talaga ng komisyon at later on naman daw ay magbibigay sila ng statement kaugnay dito at kung ma-verify na nila ito. Sa katunayan nga, Bombo Genesis, na sabi ni Chairman George Erwin Garcia, yung pagkakaroon ng membership sa isang party list organization ay wala namang problema ito. Pero kapag may kasama ng bayad, katulad nga nung nakita dun sa mga na-picturean at mga na-videoan dun sa may bandang Baguio, ay considered na to as vote buying. Kaya naman talagang ito ang tinitignan ng komisyon ngayon at maglalabas sila ng statement patungkol dito kung confirm at kung meron na talagang details ang kaso na ito. Sa katunayan din, Bombo Genesis, marami talaga silang tinitignan na kaso na rin. Katunayan nga, sinabi ni Chairman Garcia kanina na meron din silang tinitignan dito sa may bandang Quezon City at Apayao. So, ang magiging kasi nito, ang magiging flow nito after Bombo Genesis, talagang parang hinimok talaga ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na mag-report ang mga taong bayan kung may makita sila na ganito sa kanilang mga lugar para nga rin mapadalhan sila ng show cause order at mapaliwanagan kung ano nga ba ang nangyari doon sa hinihinalaang vote buying incident. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa COMELEC Office, Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo!
Mula sa bahagi po ng Commission on Elections, dako tayo mamaya dyan sa may mababang kapulungan po ng Kongreso, sa may Kamara de Representantes. Bukas, gugulong na rin po mga kabombo, eto hong panibagong hearing or pagdinig ng Tri-Committee ng House o ng Kamara de Representantes. May babala po dito ang Tri-Committee. Sabi, posibleng humantong po sa mas mabibigat na legal action laban ho sa mga vloggers kapag hindi na po sila sisipot sa pagdinig na gaganapin po bukas. Abangan po yan mamaya. Oras natin, meron na lamang ho tayong 21 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Makakatanggap daw ang Philippine Military Academy ng tulong mula po sa Philippine Amusement Gaming Corporation para i-upgrade ang kanilang mga pasilidad na siyang pangakong pinunduhan sa ilalim po ng naturang ahensya. Ayon kay Chairman at Chief Executive Officer Alejandro Tenco Jr. na siya hong nagsilbing guest of honor para ho sa PMA Alumni Homecoming ngayong taon sa may Baguio City. Ang kanilang pangako na punduhan ang construction ng mga upgrade sa ilang pasilidad ng institusyon ay bahagi daw ng kanilang commitment na suportahan ng mga uniformed personnel. Iniyak po ng opisyal na pupunduhan ng kanilang kumpanya ang pagbuo ng mga bagong candidate control liaison office, warfare laboratory, martial arts studio at isang Olympic-size na swimming pool sa loob po ng akademya. Samantala nangako rin si Tenco Jr. na magbibigay na itong pagkor na mga donasyon na siya pong sapat para magkaroon ng mga patient transport vehicle ang Philippine Military Academy simula sa susunod na linggo. Bombo International News. Kumitil na ng 18 katao ang nangyaring stampede sa isang istasyon ng tren sa may kabisera ng New Delhi sa may India noong gabi ng Sabado, Pebrero 15. Ayon sa mga local official, nagugat ang trahedya matapos na mag-unahan ang bus ng mga pasahero na makasakay sa tren. Patungo yan sa pinakamalaking religious gathering sa buong mundo na Maha Kumbh Mela sa city ng Prayagraj na magtatapos sa Pebrero 26. Ipinagdiriwang ito ng isang pagkakataon kada 12 taon. Kaya naman, milyon-milyong mananampalatayang Hindu ang dumadalo rito. Kinumpirma naman ni Deputy Medical Superintendent ng Lok Nayak Hospital sa New Delhi na si Dr. Rito Saxena na nasa 15 katao na nasa kanilang ospital ang nasawi. Wala pa anyang wala naman anyang mga open injury ang mga ito. Sa halip, karamihan ay nasawi na mga biktima ay dahil sa hypoxia. Bagamat posible anyang may nagtamo ng blunt injury, subalit makukumpirma lamang anya ito pagkatapos ng autopsy. Meron din anyang 11 na iba pa na nasugatan sa insidente kung saan karamihan sa kanila ay nasa stable na condition na nagtamo ng orthopedic injuries. Base naman sa local media sa India, karamihan sa mga nasawi ay mga kababaihan at mga bata. Samantala, ipinag-utos na ni Railways Minister Ashwini Vishnu na ang high-level inquiry at nagtalaga ng 2-member high-level committee para imbestigahan ang posibleng lapses sa naturang insidente. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Prime Minister Narendra Modi sa mga pamilya ng mga nasawi sa stampede at dasal para sa mga nasugatan para sa kanilang agarang paggaling. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 19 minutes bago po sumapit mga kabombong launa ng hapon. Balikan po natin ang report mula kay Bombo Annalyn Soberano dyan sa may Kamara de Representantes. Ito hong isa sa gawa na panibagong pagdinig ng Tri-Committee. Bomboan. Nagbabala nga ang House Tri-Committee na posibleng humantong sila sa mas mabigat na legal action gaya ng pag-issue ng subpoena at pagpataw ng contempt sa ilang social media personalities at vloggers kapag hindi pa rin dumalo ang mga ito sa pagdinig bukas. Matatandaan na no-show ang 38 sa 41 inimbitahan ng komite noong February 4 bilang mga resource person na naunang napadalhan ng show cause order. Kabilang dyan sina Attorney Glenn Chong, dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles, Crisette Chu Sasasot, Lorraine Badoy at Jeffrey Celis at iba pa. Binigyang diin ni Representative Dan Fernandez, ang chairman ng TRICOM, ang kahalagahan ng pananagot ng mga influencer na nagpapakalat ng maling balita.
Inaasahang sa pagdinig bukas ay ilalatag ng komite ang mga susunod na hakbang sa paglaban ng fake news at pagsilit sa papel ng social media platforms sa pagpapalaganap nito. Kabilang din sa kanilang mga layunin ang pagkakaroon ng mas mahigpit na pananagutan para sa social media influencers at mga epektibong regulasyon sa mga online content. Sa pagdinig bukas, inaasahang ilalatag din ng komite ang paglaganap nga ng maling impormasyon, lalo na ang papel ng digital platforms. Ayon kay Fernandez, bahagi ng mas malawak na pagsisikap palakasin ang digital governance sa ginagawang investigasyon. Mula sa Kamara, Bombo Alari Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito, dakuan na po natin ang mga balita sa lalawigan. Davao City Police pinabulaanan po ang pilit na pagpapasuot ng pulang damit sa mga pulis sa isinagawang campaign rally ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang dumami ang supporters. Kaugnay niyan, may balita pa ang Bombo Radio Davao. Pinabulaanan ng Davao City Police Office na pilit umanong pinasuotan ng pulang damit ang 55 kapulisan upang dumami tingnan ang mga supporters ng alyansa para sa makabagong Pilipinas noong nakarang Sabado, Pebrero 15 nitong taon sa Carmen, Davao del Norte. Ayon kay Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang tagapagsalita ng Davao City Police Office, na di umano totoong hindi otorisado ang pagpapalabas ng memorandum ng Police Regional Office 11. Regards to the memorandum leaked on the social media from Davao City Police Office, ikaklaro lang natin, ma'am, na nagpapadala tayo ng multi-party personnel as per request in compliance with the request of the Police Regional Office 11 na magdagdag tayo ng security deployment para sa pagbisita ng Pangulo natin na si PBBM, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And ikaklaro lang natin, ma'am, nagpadala tayo doon for security. Hindi ito, ma'am, na bigyan natin ng color kasi yung part ng security kasi isa na rin yung na request ng Presidential Security Center, yung office ng security ng president natin. Ikaklaro lang din natin na nandoon yung kapulisan natin just for security kasi i-blend natin yung colors sa mga supporters ng Pangulo natin kasi for security nga. Security reason. Kasi pag ibang kulay naman yun, ma-identify yung kapulisan natin. And ikaklaro lang natin na walang firearms dapat inside the venue. Just in case, ma'am, may mangyari doon. Baka kung sino-sino na lang ang pabunutan natin ng armas, isa yun sa rason mong walang dalang armas yung kapulisan natin na doon na pinapadala natin ang Davao City Police Office. Aniya, bahagi lamang ito ng kanilang tungkulin na sundin kung anuman ang mandatong ibinigay sa kanila. Dagdag pa nito na hindi ito ang unang pagkakataon na pinasuot ang kapulisan ng ibang damita dahil magdedepende umano ito sa utos na ibinigay sa kanila gaya ng nangyari noong nakarang Sabado. Dahil kailangan na lang umano nila nga mag-blend in. Kaugnay nito ay mandato rin sa kanila na hindi magdala ng armas dahil baka umano ay may mga agaw nito at maibalik pa umano sa kanila ang tanong kung ano ang kanilang ginagawa sa oras na may masamang mangyari sa Pangulo. Pinanindigan din ito na mananatiling apolitical at non-partisan ang kanilang organisasyon. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Prince Pandiling para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, itong mga commercial fisher, pinayagan na rin pong makabalik ngayong araw kasunod po ng pagtatapos ng 3 buwan na closed fishing season dyan sa may Visayan Sea. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Maaari nang bumalik ang commercial fishers sa kanilang operasyon sa conservation area sa Visayan Sea kasunod ng paglift ng ipinatupad na fishing ban. Base sa anunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, natapos ang closed fishing season kahapon, Pebrero 16, para sa sardines, mackerels at herrings. Sinimulan ang pagbabawal ng pangingisda ng naturang species noong Nobyembre 15, 2024. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources,
Resources Region 6 Director Remy Apari. Sinabi nitong naging layunan ng closure na maisalba ang bumababang populasyon ng naturang mga isda sa Visayan Sea na isa sa pinakamalaki at critical na fishing ground ng bansa. Mahalaga rin ito para sa long-term food security at economic stability sa nakapalibot na mga bayan, lalo na at nasa 100,000 na fisher folk ang nakadepende rito para sa kanilang pamumuhay. Ang pagtaas ng supply ng sardines at mackerel sa Northern Iloilo at Antique sa summer months ay pagpapakita umano na epektibo ang taunang pagpapatupad ng ban. Nagtulong-tulong rin ang higit 20 lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Iloilo, Capiz, Negros Occidental at Cebu, gayon din ang marine authorities at local fishing communities kasabay ng rest period o tinatawag ng locals na pahuway sang baybay. Helping managing these resources provide us with the food security, of course directly para sa fisher folk and to the coastal community and to the public in general. We don't want na these species, the sardines, herring and mackerels, ma-extinct. So managing the three is protecting the young ones to grow into bigger sizes. We'll answer already the problem on food security, fish sufficiency, and even nutrition, which is the source of protein para sa tao. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio, Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, mga katoridad, may person of interest na sa suspect sa paghukay sa nicho ng kakalibing lamang na lola sa Albay. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. May person of interest na ang mga kapulisan sa insidente ng paghuhukay sa nitso ng isang 82 anyos na lola na kakalibing pa lamang sa Santo Domingo Public Cemetery sa Albay. Matatandaan na nabulaga ang isang sepulturero nang tumambad sa kanyang kabaong ng biktima na wala na ang yumaong lola. Ayon kay Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Anyo Nuevo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na tinitingnan nila ang lahat ng anggulo sa insidente. Ito ay kasunod ng panawagan ng pamilya ng naturang lola na magbigyan hustisya ang pambabastos sa katawan ng kanilang kapamilya. Samantala, kinumpirma rin ng opisyal na nakarating na sa kanila ang ulat na wala na ang saplot na pang-ibaba ng yumaong lola ng matagpuan ito ng mga otoridad. Sa kasalukuyan ay may hawak na ring CCTV footages ang Santo Domingo Municipal Police sa pinangyarihan ng insidente na inaasahan na makakatulong sa isinasagawang investigasyon. Nangako naman ng mga otoridad na bibigyan ng hustisya ang pangyayari. Meron na tayong person of interest. Punay siya ng CCTV na siya yung last na tao na nanggaling sa sementeryo. Titignan natin kung ano yung ipapail natin kaso dito. Pero sabi ko nga po parang napaka nung nangyaring to na patay na 80 years old yung mayapang kababayan natin. Tapos sinukay at may mga tiniting ng anggulo po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Diyan pa rin sa may Bicol Region, mga kabombo, isa pong doktor ang natagpuang wala na buhay at may tama ng bala sa kanyang ulo o bala ng baril sa kanyang ulo. At yan po yung nangyari sa may Naga City. Meron pong mag-live-in partner na siya pong itinuturong person of interest dito. May update ang Bombo Radio Naga. Nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad patungkol sa natagpuang bangkay ng isang doktora sa Naga City. Maalala kahapon na Pebrero 16, 2025 nang matagpuan ang wala ng buhay na katawan ng biktima sa loob ng isang kotse na nakapark sa isang village sa Concepcion Pequeña sa nasabing lungsod. Kinilala ang biktima na si Dr. Rejan Monet Romualdez ng Bicol Medical Center. Sa pagharap sa mga kagawad ng media ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumara, tagapagsalita ng Naga City Police Office, sinabi nito na batay sa paunang investigasyon ng mga otoridad, lumalabas na nasa passenger seat ang biktima at may tama ng balat sa kaliwa
kalawang bahagi ng ulo mula sa isang kalibre 45 pistol na baril. Ayon pa sa opisyal, mayroon na umano silang persons of interest sa katauhan ng live-in partner ng biktima, lalo pat mayroong isang lalaking sakay ng sasakyan ang nakitang bumaba mula sa driver's side bago ito mabilis na nawala sa lugar. At ito umano ang huling kasama ng doktor bago mangyari ang insidente. Samantala, nagbigay na rin ng pabuya ang lokal na pamahalaan ng Naga City na nagkakahalaga ng 200,000 pesos sa sinuman na makapagbibigay ng impormasyon patungkol sa naturang kaso. Tinayak rin namang otoridad, confidentiality at protection sa sinuman na dudulog sa kanilang hepatura at makikipag-ugnayan sa agarang pagresolba sa krimen. Una na rin na kinundina ng mga kapamilya, kaibigan, kakilala at pamunuan ng Bicol Medical Center ang sinapit ng biktima at nanawagan ng hustisya, gayon din ng agarang pagresolba sa kaso. Since siya yung kalibin, until now, hindi siya nakikita, no? Hindi siya nagpapakita. Na basically, pag may nangyari sa yung kamag-anak or asawa, kalibin, dapat ikaw yung maunang nag-aasikaso. So yun yung mga factors but siya naging person of interest. Siya yung huling nakitang kasama po. Another thing nga is yung hindi pa siya makita until now. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Regibara nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Itong bahagi naman ng 3.5 billion pesos na high-impact project, road project ng pamalaan dyan sa may bahagi ng General Santos patong South Cotabato, gumuho. Yung pong pagdaan ng mga sasakyan nagiging pahirapan. May update ang Bombo Radio General Santos. Pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan sa ginawang Detour Road ng Department of Public Works and Highways o DPWH kasunod ng pagguho ng bahagi ng 3.5 billion pesos DPWH High Impact Road Project, particular sa Barangay San Jose, General Santos City. Giit ni Ellen Torino, Chief Public Relation Officer ng DPWH 12 na sinunod ang lahat ng standards sa pag-construct ng naturang proyekto na nagdudugtong sa Jensan patungong South Cotabato na may haba na 64.9 kilometers. Ginawa nito ang nasabing pahayag kasunod ng mga espekulasyon mula sa mga netizens na substandard o mano ang pagtrabaho ng nasabing road project ng naturang ahensya. Nilinaw ng DPWH official na bago pa man makumpletong proyekto ay dadaan ito sa masusing inspeksyon ng technical team ng ahensya at ng Commission on Audit o COA. Muling igniit ni Torino na dahil sa natural calamity ang dahilan ng pagguho ng naturang bahagi ng kalsada kasunod ng mga pagbaha at hindi dahil na substandard ang pag-construct. Sa ngayon ay pinamamadali na ang pag-repair ng nasirang kalsada. Ang damage was caused by natural calamity. So, pagka-receive ni RD Bashir Ibrahim sa report sa damage, instruction ng niya si District Engineer Jonathan Bantug to proceed sa area para ma-assess ang extent sa damage. At temporary lang niya itong detour, sir. I-provide lang na ito na para mahamper ang transportation. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Declaro para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pwede rin po sa Twitter o sa X, mga kabombo. At after po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial stations sa kanilang sariling social media pages. Pwede po ninyong balik-balikan yung kanilang mga program na hindi po ninyo na-monitor o hindi po ninyo napanood. Pwede rin po ninyong mapuntahan ang kanilang mga live feed mismo, mga kabombo Caster Nation. Sa Visayas area, pwede po ninyong subaybayan ang ating Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas para ho sa mga bayan po nating mga Hiligaynon speaking o mga Ilonggo. Ang Bombo Radio Cebu naman para ho sa mga Cebuano, ang Bombo Radio Calibo para ho sa mga Akyanon at para ho sa mga Waray. Nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba at Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace.
God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Welcome sa pagpangalagad karon sa Bombo Anay Sud to 3 sa New FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Pebrero 17, tuig 2025. Kagkaron sa aton sining The Vote 2025 Countdown. 84 dias na lang, 2025 national, local, and BARM elections na. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, bombot Shama Blanco Hoover sa mga nagapaw na karon, kagadalaguan nga mga balita, mainit sining nga mga topiko aton sining nga pagatalakayon, driman sa pagpalayag sa nga bombo hanay sa udto istoryahan aton drimanwa. Si Mayor Jerry Treñas nagpabutyag diri karon sa pagkadismaya kag subong man may mga dugang nga kaso nga natalana nga ipasaka batok diri sa kay Mr. Neriuluhan nga ginaligar na talana nga makabaton sa warrant of arrest. Ang mayor nagabuyagyag may mga dugang cyber libel case nga i-file batok sa nasambit sini karon nga empleyado sa Kapitolyo. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita driman sa aton siniya nga palatuntunan Mayor Jerry Treñas gin istorya ining si Mr. JV Mabilog, ang utod ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog sa ginapaso ni misinformation nga ginpanghambal sa kanay alkalde may kantanan sa utang sang syudad sang Iloilo. Sa pihak nga bahin mga opisyal sang Buena Vista Guimaras sa ginapa-eksplikar sang Office of the Ombudsman may kantanan sa questionable nga transaksyon. Inibanwa na angot karon sa pagbakal sang local government unit sang Buena Vista sang second hand siniyang water tanker. Apisar nga ti mayara sang pagsupak sa pagsulundan. Samtang public hearing may kantanan sa sining issue dira sa may Stephanie Coliseum sa Banwa sang Dumangas na postpone.
na postpone kay may media nga nag-abot? Ano bala ang mga reklamo diri karon? Natuhoy iya sa Stephanie Coliseum, isa sa nagagwa diri nga impormasyon nga ti ang municipal tax naglabot gid sa 350 pesos. Samtang dugang pa nga mga balita, multipurpose hall sa Concepcion City proper nga madugay nga wala matapos, ginbutangan sang karatula kag nagapanawagan nga tapuso na. Gini ka na nagpabombo, ginpabombo ang maestra sa iyang siningabatan sa senior high school matapos ginpakuha sang wala ginpakuha sang midterm exam, bangod nga wala nakapasa sang project principal nagsamot. Kag Iloilo Provincial Government padayon ang panawagan sa mga LGUs nga himuon na nga bag ang mga campaign poster nga ginhaboy ukon ginpang baklas. Muni madalagkuhan ang mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Check daw na balita ni Bombo Angel Tan, si Mr. Neriuluhan ginaligar na talana nga makabaton sang warrant of arrest suno sa alkalde sang syudad sa Iloilo suno kay Mayor Jerry Treñas. Mayor ginbuyagyag nga may dugang pagin nga mga 8 ka cyber libel cases batok sa kay Mr. Luhan. Bombo Angel sa report, please go ahead. Nakatalana na bombot siyang papanaugan sang warrant of arrest si Public Information and Community Affairs Office Mr. Nerio Lujan. May kaangtanan ini siya sa 3 ka counts sang cyber libel according man ini siya sa confirmation ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Treñas, siya ginpahayag nga ining warrant of arrest may kaangtanan ini siya sa nagwa nga desisyon o kung sa may resolusyon sang City Prosecutor's Office nga nakitaan nila sang mali siya ining 3 ka mga post ni Mr. Nerio Lujan, ang head sang pikaw sa bahin sang provincial capital, nga may mali siya kag may intention magpakahuya. Bombot siya madumduman niya sabto nag-file si Mayor Treñas sang 12 ka mga counts nga cyber libel man bato kay Mr. Nerio Lujan, kag 3 diri ang nakitaan sa City Prosecutor's Office nga may rason gid nga patayunon ining kaso batok sa kay Mr. Lujan. Bot siligon may mirito, 3 lang diri ang may mirito. Oo. Sunod diri kay Mayor Treñas, mi ara pa ini siya gindugang man abi nga 8 pagid count sang cyber libel. Akon cyber libel nga ginfile diri bato kay Mr. Nerio Lujan pagkatapos gid kuno ni kag nagyang bumot siyam ang pag-file sang kaso. Patag sang alkalde, wala gid ini siya kuno nakaagi nga may kasuhan nga media ever since ka nagpungko ini siya bilang isa ka politiko. Patag niya nga hindi naman ni gani kuno katapos ang media si Mr. Lujan, pero do hindi manami man ang iya nga pangginawi bilang isa ka public official. Kag pati gani kuno sa Civil Service Commission nag-file ini sang complaint man si Mayor Jerry Treñas. Bombot siyang kag hindi kuno maayo nga bilang isa ka public servant masagad kaya atake during office hours. Kag do ambal ang isa pa gid diri ka punto bombot siyang nga kung may mga times gani nga after gid gani press con most of the time abi amo man ang pagpagwa bala sang mga like postings ni Mr. Nerio Lujan bombot siyam kag gintasar man rin sa alkalde nga hindi manami nga okay lang ya kuno magbatikos ikaw sa isa ka official sang gobyerno, hindi man maglabot sa punto nga mabutang ka sa pagpakahuya sa iya kagado ang term ni Mayor Treñas ridicule gid bala bombot siyang pagdugang pasang natanggan na ang ginatawag nga freedom of expression dapat ginagamit sang insakto kag responsable nga paggamit ini bombot siyang. Pamatian ta lang kabahin diri sa mga statement man ni Mayor Jerry Treñas sa nga interview. She's right. It's the right of everyone. Kagte akon, I've been here 39 years, may ginkaso bala ko sa isa ka katapos sa media. Pero kung hindi ka nakakatapos sa media, dason pahuyan mo ko, oppress mo ko, ridicule mo ako, I will not allow it. Actually, I filed another 8 counts. So, yes. May 3 na nagpanaog. Is about to be issued a warrant of arrest.
sa 3, no? Pero may 8 pa ko nga bagong in-file, I think, after dinagyang lang. Kag, nag-file pagid ko sa civil service. Because, you're a public servant. Kung ano obraya para mag-atake sa akon during office hours, di ba, tanan kita may obraman, PIO siya sang province, iya obra, atakeyon niya lang kung atakeyon. I'm also a lawyer, number 11 in the bar. So, Ateneo graduate, like the First Lady, as a public servant. And it's not his responsibility to ridicule or put to shame the mayor of Iloilo. Pwede kaya kapag gusto ang bal mo. Pero kung kinapahuyan mong tao, nag-file lang kuya sang kaso. Ang findings ng prosecutor nga malisyoso. Kung malisyoso ka, kag ginapahuyan mong tao, may diretsyo siya, may diretsyo ako. Your freedom of expression should also be used responsibly. Parehas ako. 39 years ko, nag-congressman ko, nag-konsehal ko, balik naman ko mayor. Ay, kuya, ginapahuyan nga tao diri. When I was fighting for Iloilo City during the time of COVID, I was fighting for the city residents. Nga ginaway ko itong mga sekretaryo ni Duterte. Kaya why kita ginatagan bakuna, why kita di face mask, why kita PPE, why kita kulang kita sa mga ventilators. Nakapatay na ding tao, why kita ginatagan bakuna. Kaso nakikipagid ko kay Harry Roque. Kaya tag nila di sa aton sa Sinovac. Dason sila yaga pa injection sa Moderna. Lingko ano dumdum mo ng Ilonggo, amo. Pinagusto lang mo to. I was fighting. But I never put to shame any one of them. I was aggressively fighting for the interest of the people of Iloilo City. But I never put to shame any person. Kung advocacy niya, nga malisyoso siya, why ko gani gambal sa ako nabalaan parte siya? Although kung magkuton nyo ko, mautik lang kuya sa inyo. Pero, why gid ko gambal? Pero kung magkuton nyo ko, iutik ko sa inyo. Pala nyo man? Lapit man lang, no? Ako pa? Ako ka mayor, diri lang ko gapongko. Pero, tanan balaan ko. So, hindi nyo lang ko pagbangkuta. Kaya sugid ko gid sa inyo. Kada isa sa inyo, balaan ko gid. Pero ako lang na yan. Amo na ang mayor nga maayo. Nakabalo ka sa tanan, no? Why ko gani inambal ako na balaan siya? Oo. Mayor, tikiman ko bi kung ano nabalaan mo, Mayor. Para nga may mabalaan man ta. Inotikan ko ibang mo siyam, Emalia. Basta balaan yun na. Kag sige mo na yung kadlaw ni Mayor Trenyas, bumbot siya ma. Hindi siya hambal nga bad trip siya subong adlaw. Kundi, ginsugid niya lang. Surprise gani mo. Ngati, may man sa duga nga kaso, bato kay Mr. Nariluhan bumbot siya. Ang walo ni, kasan o kuno ni, after sang dinagyang? After dinagyang, mga February lang gid niya ni O subot silingon, may ara pagid sang nakitaan si Mayor Jerry Trenyas nga malisyos nga mga social media post ni Mr. Neryo Luhan during dinagyang. Mga along the way, ginabot siya mga since 2025 lang gid nga ni posible or mga end of the quarter sa 2024 mo.
Kaya iligad, tumat Nagambal si Mayor kung ano to nga mga isang malisyoso nga mga social media post. Why naman. Why naman yung specify. Kaya may mga kuha na kadaan mo, kumbaga part na asang kaso, pero para sa iya, mo ning mga Facebook post, wala ba mo siya, mga pangipangambal ya una, mga post nga during sang office hours, ikaduha, ang mga super personal na wala ba mo siya, mga may mali siya, hindi siya pag-criticize siya sang pangdumala, ang governance niya, kundi midalaya nga do pang insulto, kag dala, abi nga do, hindi mayo nga pangambalanon, wala bang mo siya, again, sabi someone, di amo ng hambal nga cyber libel, timakon mo, out of 12 counts, nagdulot ang 3 ka kaso. Kung basta kilala ko, 30,000 na ako no per counts, di man Bombo Cham. Alright. Yan sa. Alright. Ini si Bombo Angel Pichilgertan, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton diri sa syudad, probinsya, even sa Western Visayas. Nga santuanay, naikatapo gid man sang media ining si Mr. Neryo Luhan, isa sa mga makabig naton ti nauna sa aboy-aboy, mga terminolohiya bala sang mga gugaan, no? Nauna sa aboy-aboy. But subong ti ini siya nagatrabaho as head sang Public Information Office or ining ginatawag sining pikaw, no? Sa aton sining mga kabumbo, tiyan mo ning gina-question karon sang alkalde. Nga ang isa iya ka empleyado sang isa ka sang gobyerno, no? During office hours, amo iya kunong tirada sa iya maliciously kag pamersonal na sandig sa aton siniiya nga alkalde. Ti ginplastar man sang alkalde nga for 39 years. Ara siya sa public service. Niya ti, wagi kuya sa may gipasakaan sang kaso nga katapo sa media. No? So, subong pa lang. Kay tikon objective criticism man lang ang imo sini nga pag-criticize abi sa isa ka public official, naintindihan man sini nila, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung below the belt, personal na, tidira kag siguro natandog kinang aton siniyang alkalde. That is why nga iya man iya kinamatarong nga dipinsahan ang iya sining kaugalingon kag reputasyon bilang isa ka alkalde sang syudad sang Iloilo. Bilang isa ka public ka official sa aton sinikaron nga mga kauturan. Ti in fairness kay Mr. Neryo Luhan, sila nga hindi pa man siya kuno guilty. Kag sa 12 ka mga ginpang file, 3 lang ang nakitaan sang mirito. Sila nga kung may 8 pagin nga inog file, sa inyo ti. Ato bangon niya kuno no? Sandig sa iya social media post, but mas labing mayo kung sa ngalan sang patas nga pagwaragwag, makagrant gid iya si Mr. Neryo Luhan sang kay gayunan nga mabatian taman ang iya sining nga tingog sa iya man sining nga pagpathag sa iya karon sini iya nga bahin, sa aton sining nga mga kabumbo. Ti sa sulod sang 39 ka tuig, kon balat sibuyas lang Vice Mayor Jerry Triñas, ti damo-damo na guro nga mga miyembro sang local media ang iya sini nga ginpang-filan sang kaso. Kun ina balat sibuyas abi siya, kag hindi niya luyag iya sang objective criticism sa iya sini nga pagpadalagan, sa iya sini nga pagfunction bilang isa ka alkalde. Pero tiyan mo kani hambal sang alkalde, siya 39 anyos na ko sa politika. Subong lang ko iya nag-file sang kaso,
no? Kay nakita ya kuno nakita sang alkalde nga malisyuso na gidman ang mga social media post ni Mr. Nerio Lujan. Yang pamangkot sila dire kayang gina-raise nga punto sang alkalde, how come nga during office hours ini siya ang masami nga nagapost sa social media? Oh, ang pamangkot siniti kabahin bala sang pagka Picao head, no, provincial communication ano ganin ang Picao, no, sa aton sini nga mga kabumbo no, nalipat man ako gani isang butselingon sina, pero amo na bla ginapamangkot karon gina-raise nga question sang alkalde sa aton sini nga mga kabumbo nga masami ang iya sini iyang posting, no? Iloilo Public Information and Community Affairs Office, Picao. Thank you so much, Engineer. Masami ko nung posting niya during office hours. Siya ti ano ay na siya nagatrabaho kag kabahin balasang pagka-Picao head niya ang pag-post sa mga malisyoso sini iya nga mga postings dira sa social media batok sa akon kag sa akon sini nga pamilya. Ti ano ayhan ang pahayag sini sang aton sini iya nga gobernador, no, ang pahayag ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. kay ti under si Mr. Nerio Lujan sa iya sa aton sini karon iya mga kabumbo, no? Ti si Mayor Jerry Triñas kag si Gov Toto maayo maning pagtamdanay nila nga duwa. Upod man sila gani to singgitan sa tuanay nga madaog, madaog, madaog. Tapos siya pitik sintas. May mga malicious postings na sa social media si Mr. Nerio Lujan batok sa kay Mayor Jerry Triñas nga karon ti para iya madipinsa ng iya sini nga kaugalingon nag-file sang nagakaigo man sini iya nga kaso batok sa nasambitan nga empleyado, no, sang provincial capital. 20 minutos na nakaligad sa takna sini nga lawna. Pagbalik naton banwa, istoryahan naton mga opisyales sa banwa karon sa Buenavista, Guimaras. Humalin sa ila siniya nga alkalde, lakip na mga sangguniang bayan member, ang ginapasabat karon sa Office of the Ombudsman kasunod sa nga complaint nga gin-file ni SB member Attorney Vincent D. Asis na tuhoy sa pagbakal sang second-hand nga water tanker. Ti sandig sa pagsulundan, hindi ko niya pwede magbakal sang second-hand nga water tanker mo. No? Anyway, sang mga detalye kang informasyon tutukan tayo ni. Lakip man sinadiri karon ang Stephanie Coliseum, ang tagdumalahan sa Stephanie Coliseum ginpabumbo. Ini matapos nga dako ang ilang sining nga municipal tax nga ginasukot pero ay ginarimit sa aton sining nga mga kauturan. Tidin ka kadto abi. Lakip manina sa aton sining nga pag-istoryahan diri sa palatuntunan na bumbuan ay sa auto. Balikan ta mga dalagkuan nga mga balita pagkatapos gid lamang sa pila ka importante nga mga panumdumon. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto
bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan. Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna sining Launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombuanay sa udto sa gihapon ko mo Bombot Shama Blanco Hover. Standby sa aton sini iyang mga kabombo kaupod naton sa Cinema Tinion diri sa live studio si attorney at the same time sa Sangguniang Bayan member attorney Vincent Diasi sa Banwa sang Buena Vista. Attorney, good afternoon. Welcome sa bombuanay sa udto, sir. Yes, good afternoon Bobo Cham, good afternoon Gid sa tagapalamati sang Bombo Radio Philippines. Alright, may ara na sang order, the same time ang copy na baton muna regarding sa imo sining iyang complaints sa sining pag-purchase sang local government unit sa Buena Vista, Guimaras, ang second-hand water tanker. Pwede mo kami maplastaran sa mga informasyon before siniiyang naglabot sa punto nga nag-file ka sa complaint sa Office of the Ombudsman na SB? Yes, Bombo Champ. No. Sang last February 15, nakabatong kita sang order halin sa Office of the Ombudsman nga gina-require ang mga respondents ang mga akusado nga kung sa diin magapasa sang ilang counter affidavit within 10 days sa pag-receive nila, kay ang sa order dito sa Ombudsman nakitaan nga may sufficient basis, nga may grounds nga mag-continue sang administrative investigation against sa kay Mayor Gumarin, sa kay Vice Mayor Cyril Beltran, kag sa mga SB members nato nga sila SB Cartel, SB Magno, SB Gallio, SB Talavero, SB Rex Fernandez, SB Infante, kag SK Federation President Dave Bartolome. Yes, Bombo Champ. Alright, pero during that time, member man ikaw sa Sangguniang Bayan? Yes, bali duwa kami ni SB Ronnie Ferrer. Nag-oppose kami ni sa isa ka resolution nga iga-authorize ang mayor nga mag-negotiated purchase ang isa ka water tanker. 20,000 liters nga water tanker nga i-authorize na sang sanggunian ng mayor nga mag-negotiated purchase. Yes, Bombo Champ. Kay kung negotiated purchase, hindi ini mag-aagi sa competitive bidding, kundi nga mangita ang LGU sang Buena Vista kung din sila mabakal sa water tanker pag gusto lang sila, kay hindi na mag-agi sa bidding, Bombo Champ. Okay. So, ining pag resolution nga maghahatag sang authority sa kay Mayor Sam Gumarin nga mag-purchase kag ipaagi na lang sa negotiated ang pagbakal sining water tanker, anong kausa niya sini, SB member Diaz, sir? Yes, kaya ang hambal nila, no, hambal sang proponent sang resolution nga ni, nga may emergency kuno tungod sang El Nino. May state of calamity kami nga ging pasar sang amoto nga sang nagliligad, pero sang amoto nga time nga nagpasa sang resolution nga i-authorize ang mayor, duwa na kabulan ga inulan. Wala na sang, para sa akon, wala na sang state of emergency. No? Ang aras sa aton layi sa RA 9184, ang sa procurement law naton, nga maka-negotiated purchase ka lang kung may danger to life and property in a state of calamity. No? So dapat, sa state of calamity, dapat may danger to life and property. So ang moto nga tiyempo, wala sang report halin sa Municipal Risk and Disaster Office nga may danger to life and property sa may Buena Vista nga kinahanglan gid nga mag-purchase sang water tanker dira sa may Buena Vista, Bombo Champ. So bali kung ma-recall ko pa do 2023 ni 23 o 24? 2024. 24. Yes. Medyo grabe gito ang init nga naman sa ganta. Sa matter of fact, hindi lang man to ang probinsya sa Guimaras gani ang nag-declare sang state of emergency, but pagligad sa mga binulan to
mga June, July, nag-inula naman to isbi mo, kung ma-recall ko pa. So, amo man ang isa sa mga ginbasihan mo sa complaint nimo sa Office of the Ombudsman, ngati why isang danger sa life kag property sa mga binabistahanon. That is why ngati daw mambal na to, do hindi siya mag-angot nga kinahanglan nga mayara sang emergency purchase nga i-negotiated na lang abi pag yun gidapat sa bidding. Yes, Bombocham, no. Ang mismo ang LGU sang Buena Vista gapan nag-iya sang isa ka water tanker. O galing sang El Nino to, nagsuli ang water tanker nga to, no. So wala to magamit. Pero ang munisipyo nag-arkila sang isaman kadako nga water tanker, no. Nga sang El Nino amo to ang ginagamit nga pang-distribute sang tubig sa kabaranggayahanan sa mga barangay sa may Buena Vista. After sang El Nino, wala na to, gimbalik na to ang gingarkilahan nga water tanker. So after 2 months, nagbakalya mismo ang munisipyo nga gainulan na. No? May ara ko tong declaration sang Pag-asa nga sang August may start na sang rainy season. So amo to nga kay gimbakal na ang water tanker mga October of 2024. Okay. So amo na nga ang El Nino to yaya June, July to mo. March, April, May, June. No, July, August na ulan na. So amo to nga wala gid sang emergency, no. Wala kay isa lang na ang exemption dira. Dapat may danger to life and property. So wala na ga-exist during that time sa paghatag nila sang authority sa kay Mayor Samuel Gumirin sang Buena Vista, Bombocha. So duha ka mo ni SB Member Ferrer ang nagpamalabag o galing iti sa Sangguniang Bayan numbers game na dira kung sinong majority amo na dang masunod. So nadusok itong resolusyon natagan authority si Mayor Gumarin. Ang ginhimo mo na lang, kay may nakita kang diferensya, nag-file ka sa complaint sa Office of the Ombudsman. Yes, kay balaan mo, Bombochang. Ang natabo dira is, ang value sang second hand niya, second hand yung gimbakal, no? Okay. Ang value niya is 2.6 million pesos. Ang brand new sa niya is 3 million pesos. So gamay ang diferensya sa brand new kag sa 400,000 na lang abi. Kag sa second hand. Kag kami mismo ni SB Engineer Ronnie Ferrer kay civil engineer ni siya mo. Balaan niya ang mga presyo sang amuning nga mga klase nga mga truck. Nagkadto kami sa migo niya nga gabligya sa mga truck diri sa may Haro. Kag gimpamangkot pila na ang bilin na sang 20,000 liters nga water tanker. Ang sabat sa iya 1.7 million. So dako ang diferensya, no? From 2.6 to 1.7, mga 900,000. So ako ya Bombocham bilang may mandato kita nga gimbutang sa tondra ang pumuluyo sa Buena Vista. So bilang abogado bilang abogado, so hindi ko man pwede mapabayaan nga amo na ang gingobra nila sa aton banwa, no? Nga wala sila nagpa-bidding tapos tama pa kadako sang diferensya. So ang ako lang gid nga recourse sa ila is mag-file sang kaso. Kay mismo dira sa Sangguniang Bombocham nakambal ko sa ila. Ko okay niya ang water tanker kinahanglan tani pero ipaagi ta lang sa sakto nga proseso, ipa-bidding ta lang. Yes. No, so hindi iya gusto sila, no? Natingala ko gani nga hindi sila gusto. So nabalitaan ko lang nga nahuman na gali ang istorya ni isang seller kag sang LGU sang Buena Vista nga ready to pay na. Amo to nga ginadalian nila. Kag na-approve ini Bombocham, special session ni hindi ni regular session. Nagpatawag ni ang mayor sang Buena Vista nga mag special session kay para maaprubahan. Dayon ining resolution Bombocham. You made mention kay water tanker second hand. Yes. Sa pagkabalo ko may pagsulundan kita nga naga-encourage nga hindi magbakal kung may purchase man hindi magbakal sang second hand ang mga equipment, attorney. Yes, may ara kita na ang DBM circular number 446-A. No, nagahambal nga naga-encourage sa mga
agencies ng government, particularly sa mga LGU, nga kung pwede pa malang baklon nyo, kag masarangan ninyo, brand new ang baklon nyo, kay para less expense sa government. So may mga guidelines na no, nga kung second hand ang baklon mo, may mga guidelines na nga dapat mayo pa. Una blang hindi magastusan ang gobyerno sa pagpakayo sini kay base gubaon malang amo na bla. So amo na Bombo Champ no. Super may kita galabay dira sa munisipyo naton. Pag abot na way ganit na pagdadayong ginagamit, galuko lang na da. No? Halos everyday makita mo da way ginagamit. Ara lang daya sa likod sa munisipyo ang water tanker nga na no. So wala gid emergency. Amo pa natani sunod ko ipamangkot kung ginagamit kin man hasta subong attorney wala gali ginagamit. You made mention kay gina nga nangita kamo sang canvas kamo sang presyo sang water tanker. May ara bala kamo sang nakita nga same unit, same brand. Tapos ginkumparar ninyo ang presyo, attorney? Yes, same unit, same brand. Kag ang iya nga tangke is stainless pa. No, ang iya nga gin-purchase ang LGU Benavisa wala, gimpintahan lang niya. No, ato yung nakita namon yan is Bironi Ferrer, stainless siya. So, parehas brand, parehas gid kadakon 20,000 liters man, 1.7 million lang Bombo Champ. 1.7 million pesos ang ginbakal nila through negotiated bidding, negotiated purchase. Negotiated purchase is 2.6 million pesos. 2.6 million. Ang brand nyo, 3 million. Yes. O, 400,000 ang tani. Yes, amo na. Gamay na lang diferensya kung tani man SB, but that is why ang Office of the Ombudsman, ginahatagan sila sang napulo kadlaw agud nga magsabat sa sining complaint nimo. Yes. Asa saan mo ni nabaton ang complaint, attorney? Nabaton tani February 15, kag nakakuha man kita information nabaton Manila February 14, Valentine's Day gid Bombo Champ. Valentine's Day man. Oh yes. Valentine's Day gift sa ila. Yes. So ang gina-expectar, mag-isip ka sa ginadlaw, attorney, sa pagsabat, abi, kung ginahatagan ka sa 10 days notice sa Office of the Ombudsman sa mga complaint na dala na sa isip ang Sabado-Domingo or mambalaton weekdays lang? Dala na siya sa isip ang Sabado-Domingo, pero kung ang deadline mo ma-fall sa Saturday and Sunday, ang deadline mo is sa Monday na siya. Okay. Kung 14 nila na baton, by February 24, dapat makasabat na sila. Yes, Bombo Champ. Okay. Kung hindi sila makasabat, abi, attorney, anong next step sila, next process? According sa orders ng Ombudsman, kung hindi sila makasabat, ma-continue ang administrative investigation sa ila. So, kaya ginapangayo tato, nga ti syempre graft and corruption to no ang natabo sa pagbakal sang wala mabiding nga water tanker. Ginapangayo tato nga i-remove gid sila sa office. Removal from the office. Okay. Sige. Sa ngalan sa patas kapag waragwag ti bukas man ang linya sang Bombo Radio kung luyag ninyo iyang tawagan kamo, Messenger, Viber, pwede gid no sa aton sino mga pwede man kamo makasaka diri iya sa Bombo Radio sa tanan nga mga officer sang Buena Vista gimra sa kay humalin sa kay Mayor Sam, sa Vice Mayor, down sa mga sangguniang bayan members agud nga magpathag kamo kay ti hindi man siguro attorney mag-akto kag amo sini ang mangin resulta sa pagpangusisa sang Office of the Ombudsman kung wala sila sa may nakita iya nga nangin questionable sa ginhimo sining mga opisyales? Yes, Bombo Champ, kompleto kita sa ebidensya no. Sa pag-file naton gintun ang tagid ni Mayo nga hindi ma-dismiss agad-agad ang aton nga complaint. So didto pa lang nakitaan sa orders ng Ombudsman nga may sufficient basis nga mag-continue ang administrative investigation against sa ilatanan. So para sa akon Bombo Champ, very sufficient ang aton nga mga ebidensya no. Kay pati ang minutes during the session ging attach gid naton. Kag didto ginabalaan nga wala sang danger to life and property sa Guimaras
nga hindi nila maging basis sa pagbakal sang water tanker nga negotiated purchase. Bombo Cham. Alright. Sige, thank you so much, Attorney Diaz, sir, sa imo sining tiyempong hinatag diri sa Bombo Radio. Thank you, Ma'am Bombo Cham, kag thank you gid sa management sa Bombo Radio sa paghatag sa aton sa kagayonan nga ma-explicar man no ang gakatabo dira sa Banwa sang Buenavista regarding sa issue sa pagbakal sang water tanker sa Municipality of Buenavista. Thank you gid Bombo Cham. Alright, dari wabit si Attorney Vincent Diazis, SB member sa Banwa iya sa Buenavista, Guimaras. Di ang pamangkot sini Banwa, pwede man nangali ka gamay naman lang diferensya, 400,000 naman lang yung diferensya sa brand new. O tinga dito gidya sa Dahanaw, nag-canvas man si SB member Ferrer and SB member Diazis. Same unit, same brand. Tapos ang iyang alawas, stainless pa. Ti pila to 1.7 million lang. Tapos ti ang second hand gani sa aton sining mga kabumbo 2.6 million. Ti ara man lang kuno sa likod munisipyo kag wayman sang wayman ginagamit. Ti paano papagamit mo kay wayman until ninyo? Anyway, pero sinasiling na naton sa ngalan sa patas kapag waragwag, bukas yung linya sang Bombo Radio, humalin pa man sadto, no? Agod nga pamatian man ang sabat sining mga opisyales dira sa Banwa sang Buenavista, Guimaras. Iti transaksyon niya sa gobyerno, injinerya, kung ano to ang pinakabarato mo tong dapat sini iyang baklon mo. O tikon may highly disadvantageous diri iyang kontrata or negosasyon sa syudad sa Iloilo, ti siguro ining second hand nga water tanker nga pinintahan lang kung si SB member Diazis pa, kagway man ginagamit, at ti highly disadvantageous man mag-amo sini. Pagbalik na to na Banwa, ari highly disadvantageous man ni para sa LGU sa Banwa sang Guimaras, sang Guimaras sang Dumangas, kay 350 ang municipal tax nga ginasukot sing Stephanie Coliseum, pero man sila garimit. Ang ginabayran nila sa munisipyo 200 pesos. Ay sus Maria kagusip po, tingin pa bumboy ni sila. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumora. Kalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya. 9 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May patigayunon kung tani nga isa iya ka sesyon or public hearing dira sa may banwasang Dumangas, may kantanan sa reklamo natuhoy karon sa tuman ka mahal nga municipal tax kag may madamo pa nga isyu nga nagklinabo dira sa Stephanie Coliseum nga luyag kung tani erase ining concern sa Sangguniang Bayan sa banwasang Dumangas, Iloilo. Apang anong natabo na postpone kuno ang hearing. Hibalon tabi dugang nga mga informasyon. Kaupod naton si Mr. Ray Dominez sa banwasang Dumangas. Sir Ray, si Bumbotsam inilive ikaw sa Bumuanay sa Udto. Sir, mayong hapon? Sir, mayong hapon, Sir Tam. Yes, sir. Kagkatanan nga pagpalamati isang Bombo Radio, ilabinagid sa mga fellow nato nga kasing aficionado. Mayong hapon sa tanan. Alright, Sir Ray, luyag naton may baluan kung anong imo sini nga concern nga gin-raise sa bahin karon iya sang local government unit sa Banwasang Dumangas, particularmente sa Sanggunian Bayan nga may session or may hearing kamo kung tani subong but unfortunately daw na postpone kuno ini Mr. Dominez, sir. Sir Sam, no? Backgrounder lang, subong may committee meeting committee of the whole meeting kami tani naka-schedule 11. Daw nakibot lang ako bala sir nga gulti lang ging postpone. Committee meeting about ni sa ako nga supplemental complaint. All right. Yes, Sir Ray? Sir. All right. Pwede mo kami ma-walk through, sir, sa imo nga complaint?
Bale sir, nag-ugat pining akong complaint sa Stephanie Coliseum sang ilang sobrang pagtugot sang municipal tax base sa ordinansa sang Banwa. Bali, nagasukot sila 350, sani 200 na maximum. So, amo lang siyang gin-complain ko. Okay, kiti, kung lang taon man naton, hindi man lipod sa mga listeners ka viewers naton na Sir Ray, ngati, may ideya man kita regarding sa pamalakad sa mga bulangan, kiti, amo niya nga aton, sini nga, nakahiligan man mo, but, dumugin man, mahal-mahal, gin man, so, anong natabo sa imo nga, gin-raise sining complaint, Sir Ray? Actually, sir, Chamo, sang December 27, nag-file ako complaint. Sang ginpatawag kami sang investigation sang committee meeting sang January 7. So, na-find out ato sa meeting nga ginako ni sang Stephanie Coliseum nga gasukot sila sang 350. Bali, ginako nila nga sobra ang sukot nila. Alright. Sa ila sini nga pag-ako sa ila sini nga sukot, so ano ang natabo dason na Sir Ray? Bali, pag-meeting namon, bali ginako sang Stephanie Coliseum nga sobra sa 200 ang ilang nga sukot, pero bigin natabo, bigin pangayuan na nato siya pasensya sang Stephanie Coliseum. Despite of more than 6,000 soldadas ang natabo from June 2 to that time, January 7. Okay. Tikon nagsobra sa 600 ka sultadas. Kada sultada na ang buhin sa 350? Kada sultada, sir. Alright. Dako income sini nila. Iti, nabayad inibala nila? Nagabayad sila sa tax religiously? Ang Stephanie Coliseum? Sir, base sa ordinance bala, no, 2023-07, nabutang diri nga ang sukutan ni isang bulangan lang, sa bet niya less than 5,000, 100 lang. 5,000 to 10,000, 150 per sultada. 10,000 up, pa 200. So, 300, ginako nila na 350 ang sukot nila. Overcharge na, pag-hearing, pag-meeting namon sa January 7, dito gid ako nakibot nga from October to December, wala sila karimit sang ilang ginpanukot sa mga fellow naton nga bulangiro sang municipal tax. Bao kalawig sang chimpong wise na kabayan sang tax nila gali, Sir Ray? Medyo lawig, sir, kay pag-waiting namon, ginpatawag ang municipal treasurer, amo nang iya nga kwan kag-ari diri na butang sa nagkuha ko minutes sang meeting, ari na dito na nabutang. Alright. Nakita ko sa ibong supplemental complaint, you made mention sa general manager kag sa sining Alpha Bravo promotions. Anong ila sining relation sining complaint nimo, Sir Ray? Bali, sir, mention ko dahil si Mr. Frank Rojas, kaya siya nag-manage ng bulangan, kaya wala, hindi na insakto, hindi na nakakabase sa ordinansa, ang ila ginasakot nga buwis sa mga bulangero, kaya naluoy na ako sa mga pinalangga ko nga kaupod nga bulangero, nga nag-suffer na sa tuman kamahal nga municipal tax. Alright, so subong adlaw may ara kamo sang Committee of the Whole hearing, ano kung tani ang gina-expectar ninyo, Sir Ray, nga matabo? Gina-expectar ko kay sa committee sa akon nga supplemental complaint nabutang dito nga daw despite sang violation, multiple violation nga nakomit sang Stephanie Coliseum, gintagaan lang sila sang 2-week suspension
Nga para sa akon, do medyo manubo nga pinalidad. Kay base sa ordinansa sa Banwa 2017-01, ang penal provisions sang franchise, first offense, 2 weeks suspension. Second offense, 1 month suspension. Third offense, revocation of franchise. So it's multiple violation. O, do nangin recidivist na abe, bali ang Stephanie Coliseum, do sige-sige na lang. Amo ginasa na tabo, kay sa subong, no? Kay raise kapag ginipani nga complaint, ari na sa complaint ko, daw deliberate na ginahimo sang Stephanie Coliseum, kaya ang ilang January 25 na derby, despite of my complaint, gintagaan tagig permit sa municipality of Dumangas. Nga daw nakibot ako bala. Nga Sir Ray, ining January 25 nga pa-derby nila, sulod ini sa 2 week suspension nga ginhatag sang LGU abe bilang pinalidad sang Stephanie Coliseum? Bali sir, backgrounder lang, nagwa ini yung nilang Committee of the Whole report, Committee of the Whole report sang amo nagani sa pamangkot ko January 16 ni ginpirmahan ang ilang Committee of the Whole report. Yes. Nga naga-recommend sang violation sang Stephanie Coliseum sa Municipal Ordinance 2017-01 and 2023-07 improper use of municipal tax and failure to comply with documentation requirements for identified beneficiaries. So kung January 16 nagwa ining order plus 2 weeks sulod or makabig naton nga iara pa sa chimpo sang suspended ang Stephanie Coliseum nga dapat wala sang operation pero nag-operate na sila. Hindi sir, bali natabo sini, nakibot ako pang the following week, no, nagpagwa resolution ang Sagunyang Bayan nga ang suspension, a resolution commending the suspension of operation of Stephanie Coliseum for 2 weeks to commence on February 1 due to violation of Municipal Ordinance 2017-01 and 2017-07 despite ginpirmahan sa January 16. So dapat February 1 pa sila mapadayon sa operation? Bali sir, ang suspension nag-start kung nagpagawa sa resolution February 1 to February 14, kay 2 weeks Okay. Alright. So, apisar sining suspension, may operation sa gyapon ang Stephanie Coliseum, Sir Ray? Sang February 1 to 14, why sila nag-operate? Kay suspended sila. Muna natingalanan ko ba lang akuha sila permit nga tama katag sa Committee of the Whole report nga additionally, no further permit shall be issued to Stephanie Coliseum for upcoming events unless all outstanding payments as outlined in the report are fully settled and compliance or with recommendations and the ordinance is confirmed. Abot lang ko na bayaran nila tanan ng ilang obligasyon sa Banwa. Okay. Why man sila maging pagkita kung nakabayad gin man sila? Amo na sir ang hindi ko mano kay sa ilang base sa ilang aging pagkita nga special permit nga gin padayaw-dayaw pa nila 398 bala hindi lang ko sir kaya abalo sa isang amount nga daw tama kalayo nga amount sa ginapos ng Stephanie Coliseum nga sultat ang na-held sang October, November, kag December. Alright. Anong matabo sini kay napuspon ang hearing kagina, Sir Ray? Ambot na sir kay White Kabalo, mayo guro na sir, mamangkutuntang aton nga pinalangga ka Vice Mayor kay daw
Ako daw mag-ain man sinimboto bala nga daw wala ba laging daw ang ila bala nga suspension daw para lang daw ma-defy man ako gamay yung suspend ng nila mo ni despite of multiple violation. Oho. Ang gina-expect mo gitani nga ma-defranchise, makuha ni or hindi mag-operate sa multiple violation nga na-commit sa Stephanie Coliseum? Hindi man sir nga sa amo ginatani, may istoryahan man na pero daw kalaway bala nga 2 weeks lang bisan tani to offense lang kay nabutang diri sa committee ang pag-impose bala sir sa penalty duwa ka anong ginano nila duwang gin-state nila improper use of term of municipal tax and failure to comply with documental requirements for identified beneficiaries. Kada violation kung tani ni is equivalent to 2 week suspension? Hindi sir, bali sa aton nga municipal ordinance, first offense, 2 weeks suspension. Okay. Second offense, 1 month suspension. All right. So kumo duwang na violate nila ang gina-expectar nimo sandig sa municipal ordinance mga 1 month suspension gin kun tani. Amo na tani sir. So natingala lang ko ni sa aton mga pinalangga nga sa Gunyang Bayan members, nga daw amo ni balang ila pagtanaw, do nakibot lang ako. All right. Sige, palabot naton ina as a matter of fact matambong man kun tani aton sini nga reporter dito gina sa session or sa hearing ugaling kiti ang nabtanto is na postpone na kag naga-pull out naman to mga official. Anyway, thank you so much sa rating 1 gini naton nga mapalabot man sa mga opisyal sa banwasang Dumangas sa Iloilo. Sige sir, isa na lang pwede sir ka-raise one na lang, one issue. Yes sir, no problem. Ano to? Gusto ko lang mamangkot sa aton pinalangga nga Vice Mayor. Kaya daw okay lang silang ginahimo sa Stephanie Coliseum. Nga kung ang machine nga ginagamit ng Stephanie Coliseum, license ni siya sa PAGCOR or any government institution authorized to give permit sa machine nga ginagamit. Kag kung registered din nila ang mga machine nila sa BIR for tax purposes. Kaya tanaw ko dapat kinatanaw balitan sa Sangguniang Bayan galing ambot kung ano nitabo sa amon din sa Sangguniang Bayan nga amon ni kini. Kaya wala nila ginaprotektahan ng ilang constituents nga wala bala security nga ang mga debtors daw pinagusto na lang ang Stephanie ka kuha bala kay kung kaisa mabet ako 1,000, gadaw nga ako 400, daw 420, hindi para sa ako nga bulangiro, daw hindi na naisakto. Alright. Sige. Julie noted ang imong sini nga query sa palabot naton sa mga opisyal dira sa Banwasan Dumangas. Thank you good Sir Champo sa kagayaw na nga ginatag mo sa akon nga ma-air ko man ang akon nga hibumunot sa isa diri ka napalangga kamantani nga passion pero daw hindi na ako conforme nga ginamo ni balahaton nga pelo sa bungero. All right. Okay, sige. There we have it, si Mr. Ray Dominez ang tagpabumbo may kantanan sa sining mga questionable karon nga pamaagi sa pag-operate nila sa Stephanie Coliseum. Ang mga na-mentionar nga mga pangalan in fairness sa ila sa nasiling na sa diri permi, no? As always bukas ang talatapan sang Bombo Radio. Kag tingwahan man namon nga maka-reach out sa inyo. Nakatigayon man nga makapag-igangot si Bombo Hana Andasa sa mga opisyal sang Banwasang Dumangas apang hindi naging pagpanugot subong sang aton sini nga tiyempo. Overtime na kita. Siguro itugyan naton sa iban sinimanus and public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Amo wala na ang palamangkutanon sinadira banwa mo duha ka offense ang na-violate, no? Or na-commit rather, duha ka offense ang na-commit, pero ang ila siningagin pamatmat nga penalty is para lang sa isa ka violation. Ino nagalibog ulo karon sa ni Mr. Ray Dominez
bilang iyang tinagapamangkot kag naga-raise man lang sa mga punto kag amo na ang tuman ka mahal nga tax collection, no? Sang Stephanie Coliseum kag didto nahibaluan pa gid nga wala man gali ginarimit kag way man sila nagabayad sa ila sini nga mga dues and responsibilities sa sangguniang bayan. No? Ti kasi ayhan nila ginabayad. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Kag gina-question man ining pag-operate sang mga machine. Kung bala may permit, may mga nagakigo sini nga mga pagpanugot sa bahin sang Bureau of Internal Revenue, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kuturan. Anyway, padayunon nato ng pagpanghusisa sini Banwa na tuhoy sa nasambit man sini nga concern karon dira iya sa Banwa sang Dumangas. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco gabilin sa imo. Sang manay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025.
help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon kids! Sa inyo tanan mga kabombo, nice to be back. Kumusta ka mo? This is Tita Regine. Balik kita, diri sa kahapon lamang program. Salamat gid ako sa kay Bombo Pauline Piliora for taking care of the program for the last 3 days. Thank you gid ha! But now, ari na kita naman ang mag-aobdanay. And of course, salamat sa inyong mga istorya ang again share diri sa kahapon lamang program. Did I miss out on something? Anong latest? Anong ganap? Pwede ma-share? Pwede gid ano? Pero first, check ta anay. How many days before kita nga mag-cast sang atong nga boto sa atong nga elections countdown? Exactly 84 days to go before election day. Preparado na bala kita? May line up na kita dira? Sige, amat-amat na kita ha? Kaya amat-amat naman kamo sa pagsulat ng inyong mga istorya. Anong ganap? Latest na ganap sa inyong kabuhi or something inyong nadumduman nga luyag nyo man nga i-share diri sa kahapon lamang program. Sige, ginapangita natin ina, ha? Pwede nyo nga ma-email ang inyong luyag nga i-share sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. And this afternoon, I will be the one to announce ang aton nga winner last week. Kay ginbiling ko gid sa kay Bombo Pao. Sige Pao, ako lang ma-announce sang winner naton. And that would happen today, Monday. This is Tita Regine. This is Kahapon Lamang Program. Welcome everyone. Here's Vanessa Gonzalez with the song Umiibig Sa'yo. Mayong hapon. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
Vanessa Gonzalez, umiibig sa'yo. And again, welcome mga kabombo. This is Tita Regine and I'm now ready magbasa sa mga kasaysayan para sa inyo this afternoon. Today is February 17, 2025. It's a beautiful Monday afternoon. Ari ang sulat, nagikan sa kay M. Dearest Tita Regine. Good afternoon and happy Valentine's Day. Belated na, no? Tita, kasi tanan nga tagpalamati isang bombo. Gusto ko man ipasakop ang amon nga love story isang partner ko. Tawagan lang ko kay M, 48, kagakon partner, si B, 53. Way back 1995, 1996, nakita ko ni siya sa school namon. 4th-year high school ako that time, tita. Samtang siya, engineering student, sa amon na eskwelahan, crush ko siya, tita. Kaging pakilala kami sa relative niya. Siyempre, kung makita ko siya sa campus, kilig-kiligid ko, tita. Pero para sa iya, bata pa ako. Amo nga nagambal siya sa mga friends ko. Kinapa-eskwela, ako pa niya si M. Hasta nga nakagraduate siya, wala na kami communication. Sang 2001-2002, nagkadto siya sa balay. Abaw, tita, nakita iya, duha na akon bata. Nag-istorya lang kami sang makadali, kay imunan akon una nga partner ta. Amuna, wala ako magpakasal, tita. Baw, nagdukoy-dukoy si Bihalin, kag nagtulo gid ang iya luha. Ginambal yan na sa akon, sang nagka-communication na kami liwat. Tita, nang asawa na lang siya, kay abi daw niya, happy naman ako sa akon nga kabuhi. Sa 2015, nakigbulag ako sa una ko nga partner, kay nag-intra sa bisyo, tita, drugs. Nakamigo naman ko iban, kag wala ko partner, sang nakontak niya ako liwat, ining si B. Iya gali iya, tita, ginbayaan sang asawa niya, kag nag-upod sa iban nga lalaki. Wala gin balikid ang iya gamay nga bata nga nagaedad that time 4 years old. May mga babae man gali, tita, no, nga amo sina. Hasta nga nakamiga man siya, tita, sang bata pa. Ginpatapos niya lang eskwela, kay nagpalagyo man ang babae. In short, tita, nagkadto siya sa balay, kay ginpangita niya ako, kag ang bata ko, amo ang napamangkutan niya. Kag nag-contact siya sa akon. Paglipas isa ka bulan, nangaluyag siya. Kag paglipas 2 months, ginbaton ko man siya, tita. Kay mabuot man, ini nga lalaki, kag waay bisyo. Imagine, tita, nagkita ay kami bala after 20 plus years. Manog 2 years na kami sininga tuig, tita Regine, kay ginapangamuyo ko, nga waay lang sang problema, nga magpatunga sa amon. That's my love story, tita Regine. Thanks and more power. Bombo Radyo. Ti amo na kami sinisubong, tita, kag para lang na sa imo. O nag-apid siya ila picture nga duwag. Sorry gida, mga friends. Hindi ko na ma-share. Hindi pwede ma-share for my eyes only. Thank you, gid sa liwa, tita Regine. Mamati gid ako sa pagbasa mo. Respectfully yours, M. From a certain place, nga hindi yaman luyag, nga i-mention ko. Sige. So, bali, M, ang natabo, crush mo siya, high school ka pa lang ya. Tapos siya, college na siya. And then, he's been telling mga people around, saying, ining si M, ginapa-eskwela, ako pa niya, no? So, po siya silingon, nga ti, ginapadako-dako, ilang ka, ginahulat yan, no? Nga maghamtong ka na gid. Kaya may plano, galitan ni siya, nga ti, mga liyag sa imo, o galing lang, no? The next time around, nga nagkita ay ka mo, gikaduan niya, katiduan niya kabilog imo bata, kung kaisa tuod, no? Daig ng maagap ang masipag. But may twist.
ang inyong love story, as in nagkuntakanay kamuliwat just when you are both free. And siguro meant to be gid no? That's why ngati now you're going 2 years na sa inyong relationship. Well, siguro no, do not pray that there would be no problems sa inyong relationship, but dapat ang i-pray mo siguro nga whatever problems that would come your way sa inyong relationship, kabay no ngati masarangan yung gid ina nga duha nga atubangon nga hindi kamo mag break kag hindi kamo kumbaga give up sa inyong relationship just because nga ginatay-og kamo sang mga certain blows of life. Ang mga storms sa aton kabuhi, they are constant. So, hindi ka gid na magkataka nga magpangatubang sina kay ti constant na yan, no? Subong okay ang tanan as in pareho sa balod bala, no? Sa kadagatan gali maalikaya, gamay ang balod kanami sa kadagatan. Next time around way ta ka balod, no? Nagbaskog ang hangin, nagdalag ko ang mga balod. So dapat, no, sa mga moments nga ina puwerte pag dublihon ninyo ang inyong pagkaptanay nga duha. And be strong sa inyong pag-atubang together sa sini nga mga bagyo nga posible nga magtayog sa inyong relationship. So, work on strengthening your relationship so that kung may mga blows man nga mag-aabot, may mga problemas man nga mag-aabot, as in ma-wrestle nyo gid together and you would come out victorious. Diba? Kayo pa rin hanggang sa huli. So good luck sa inyong relationship. Thank you so much for sharing with us your love story. Good luck sa inyo ni B. Salamat gid. 29 minutes after 2 o'clock mga kabombos. Sinong up next? Okay. Story coming from Tisay, sang Iloilo. Ang sunod nato nga mabatian. Diri sa kahapon lamang program kaupod ninyo sa gihapon si Tita Regine. 30 minutos makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon, magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Hindi pagbakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners.
Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff.
guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang Alas 2:37 nga aton nga oras, diri naman kita sa sulat kag sa love story nga i-share sa aton ni Tesay sang Iloilo. Dearest Inday Regine. Bago ko isaysay ang akon mapait nga istorya, akon gid ginatamyaw sa maayong hapon ang tanan nga matagpalamati isang imo matahong nga programa, ang Kahapon Lamang program. Inday tawag ako sa ngalan nga Tisay sang Iloilo. Ari ang tunay ko nga pangalan pero hindi lang pagbasaha sa kahanginan. Inday Regine, suguran ko ang akon mapait nga istorya. Tuig 1973, nagpamana ako. February 23, 1973. Inday, mapati ka kag sa indi. 3 lang ka bulan ang pag-upod namon kag nagbulagay. Kag sang amon pagbulagay, Inday, pagkapila ka bulan, nakibot ako, nag-abot ang akon ugangan, kay ila ako ginasugat para dalon sa Australia. Kag sang paggabati sang akon nga mother, nagsabat siya, nga hindi nyo na madalang bata ko, isa lang na siya nga babae, mapatay ako kung dalon ninyo siya. Tungod hindi ko gusto nga may matabo sa akon nga mother, nagambala ko sa akon ugangan nga hindi ako magupod sa inyo. Ang bata nyo lang ang dalon nyo. Pagkatapos, naghambal ang akon ugangan nga mabalik sila basi magbago ang akon nga desisyon. Pero Inday, sa nagpuli na ang akon ugangan, sang gabi nga ina, ginistorya ako sa akon mother. Kag gintuad na nga hindi ko siya tunay nga iloy. Inday Regine, 23 years bago ko nabalaan nga hindi ko siya iloy. Kag ginsugid na nga kundiin ang akon tunay nga iloy. Kag sa kahadlok niya nga balikan ako sa akon ugangan, gintudlo niya kundiin giestar ang akon tunay nga iloy. Sa amo gini sini nga lugar. Di ko na pagbasaho. Kaya ginpalakat ako sa akon nga ginakilala nga iloy, pakagto sa lugar sang akon matuod nga iloy. Kag sa kaluoy sang Ginoo, nakita kami. Fast forward. Inday, sa luyo sang akon tunay nga mother, kag sa luyo sang akon mga utod sa iloy. Abi ko, malipayon na ako, kay nakita ko ang tunay ko nga iloy. Inday, mas naging miserable ang akon kabuhi sa luyo sa akon tunay nga iloy. Kag ang ila kabuhi, tama gid ka miserable. Inday, wala gid ako maghuna-huna nga ako gali ang himuon nila nga tagapagligtas sang ila kapigaduhon. Kumbaga, may tawo nga medyo nagaaligid-aligid sa akon, kay abi nila dalaga pa ako. So ang tawo nga ini, tawgon tala nga si A. Isa siya Inday ka politiko. Uy, mataas ang pwesto sa lugar nga ina. Kag ginistorya sa akon iloy ang ina nga tawo, kag kunwari pasudlon ako sa iya nga ginatrabahuan. Gali Inday Regine, lain gali nga trabaho. Kag dayon ako ginpaupod sa ila seminar sa Legazpi. Inday, sandito na kami sa Legazpi, hindi man gali ako kasali sa seminar nga ato. So wala na ako sang mahimo. Kay gali Inday Regine, may istorya na sila sang akon iloy nga ako ang gamiton para nga makaeskwela ang akon mga hinablos sa paagi ko. So Inday Regine, naging maayo na ang kabuhi nila tungod sa akon. Hasta umabot sa 4 ka tuig ang amon relasyon sa sini nga tawo. Bago kami mabalaan sa iya asawa, kag sang naabutan kami sa iya asawa, kag ang abi ko bala Inday Regine, nga amo na ato ang katapusan sa amon nga relasyon. Pero hindi gali. Mapati ka kag sa hindi, ang asawa pa ang nagpakaubos sa sini nga sitwasyon. Kag nagkasundo kami nga 3. Abi mo Inday Regine, pag may mga kafiestahan sa sakop sang iyang munisipyo nga mga baryo-baryo, Inday, hindi magupod ang asawa kung hindi ako upod sa mga coronation sina nga fiesta. Grabe ba?
So abi mo, gapasulod kami sa sina nga plaza, damo gid ang ga-welcome sa amon. Abi mo inday, ako lang ang nahuya sa mga tawo kay upod kami sa nga asawa kag mga anak. Sang umabot na sa 7 years ang sang among nga relasyon sa sini nga tawo. Kag ako naluoy na sa asawa. Naghimo ako sang paagi nga para makagwa sa sini nga relasyon. Inday ang akon nga ginakilala to nga idloy nga akon stepmother, so nakahibalo sang akon kabuhi sa poder sang akon iloy. So ginsugo niya ang akon pakaisa nga sugaton ako sa sini nga lugar. Abi mo inday, ang pagkahibalo sa mga tao diri nobyo ko. Labi na gid kay upod kami puli sa Iloilo. Inday nakaabot sa iya nga nagupod ako sa isa ka lalaki. Naglalain siya, inday Regine, ining akon ka relasyon. Kagdayon niya ginhagad ang iasawa nga mapailo-ilo kay sugaton ako. Grabe no. The best of friends kamo nga tatlo. Pero inday, why ako nila naabutan sa Iloilo? Kay pag abot ko diri sa Iloilo, dayon ako ang ginpalakat sang akong ginakilala nga iloy sa Cebu para nga maglikaw. Kay basi mag-abot sila. Fast forward, paghalin ko sa Cebu, nagpa-Manila naman ako. Kag sang dito na ako sa Manila, may nangaluyag naman sa akon. Nga isa ko no siya, kabalo. Ay inday. Sa gusto ko nga makagwa sa isa ka relasyon nga sala, kag akon ginbaton ang ini nga tawo. Ay, umabot naman sa 3 ka tuig ang amon pag-upod, nag-abot naman ang tunay nga asawa. Inday Regine, daw mabuang ako sa nagkalatabo sa akon kabuhi. Sa natabo na naman ini nga sala nga relasyon, abi mo inday, do hindi ako magpati, nga matabo na naman ini. Nag-atubangay kami. Tawagon ta lang ini nga tawo sa kay JC, no? Nagatubangay kami sinis ang iya asawa. Ako kag si JC. Tinagambala nga asawa nga sila niya. Magpili ko na si JC sa amon nga duha. Abi mo inday, do hindi ako magpati. Nga ako ang ginpili ni JC. Ay, do hindi ako magpati. Sa sini nga nagakalatabo sa akon kabuhi. So inday Regine, hasta na lang diri ang akon kasaysayan. Kaya kung akon gitapuson, basi maubos ang oras mo sa akon. So madamong yung salamat and God bless sa inyo tanan, sa mga staff, sa Bombo Radio, at sa mga tagpalamati. P.S. Subong Inday Regine, 75 years old na ako. So God bless us all. Tisay, sang Iloilo. Tisay, you left us to think and imagine about so many things. Kami na lang ang bahala nga maghaom-haom. So kay ikaw ang ginpili ni JC, ang ini nga lalaki nga nagsulod naman to sining sa imo nga kabuhi. So ano, nangin kamugi dya, gibiyaan niyang i-asawa. So this is something nga dapat klaruhon mo sa amon para nga klaro kita. Kag para nga masatisfy ang amon nga curiosity. Siguro no, ka-beautiful gid sa imo and considering you're still very young, hindi amo sina ka mga sound sang imo nga nangin desisyon sa imo nga kabuhi. Kag tuod gid man no, bisan ako do hindi ako magpati nga nangin amo sadto ang inyo nga relasyon nga tatlo sa una nga lalaki nga pasugtan mo nga makipagrelasyon ikaw even if kabalo ikaw no nga may asawa na siya kag ano man sunod-sunuran lang gid ang asawa or amo gid na siya yaya kabuot para nga intindihon lang gid ang tanan nga i-share niya ang iya nga husband sa imo but grabe no, you were able to create a very harmonious relationship. Though it seems like doon ang best friends, gani ka mo yung tatlo, tumalagsahon, nga klase nga relasyon. But I admire you for taking the courage nga utdon gid
ang amo to nga relasyon nga, because you know nga ti sala from the very beginning kay siling mo because nga naluoy ka sa wife. Siguro no amo gid man na no nagaka-guilty ka kay ti instead of hatred, though love pa ang ginahatag sa imo, ang ginapakita sa imo. So basi kung dira niya ka no ginapaagi nga ina bala nga ayuhan niya gid ikaw. Para nga mag-guilty ka na lang. Kag ikaw na lang gid ang mangita paagi to get out of the relationship so that sila ang mabilin sa iya nga husband. Kung amo gid man na no, iya nga tuyo, well, it was an effective move. But anyway, sa next naman, so third, no? Because first, nagpamana ka gid man niya, nga 3 months ang inyong relationship, and then ang amo to sa politiko, and then with JC. Ti gihaom-haom lang kita diri ha, since ikaw gid pili ni JC, ti anuman gid panindugan mo gid man, naging kamo gid siya for many years. Kay now you're already 75 years old. So nangin ka mo gid kay ti gipapili isang asawa tapos ikaw yang gipili ni JC. Ay dapat may part 2 gid ni ha, Tisay, ang imong istorya kag klaruhon mo gid ini sa amon. Anyway, thank you so much Gid for being so generous in sharing with us ang imong istorya sa kabuhi, especially sa imong love life. 49 minutes after 2 o'clock, magapanubalik kita pagkatapos ang pinaka mga importante, ang mga pahibalo. Hindi man malain ang loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga matrack o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan 6 minutes before 3 o'clock, mga kabombo. Sige, among pisa kita another story. Kung di mo siya matapos today, was to be continued. And in just a little while, mag-announce kita sa aton nga winner for last week. Sige, here's the story of Panoy Sang Leon. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga tagpalamati, isang kahapon lamang. Ining istorya ang akon ipasakop sa imo among akon nga first love or we call puppy love. First year ako sa 13 years old, kag si Darby, classmate ko siya. Ang akon nga first love. Si Darby, gwapa, mabuot, maalam, gani, naluyag ako sa iya. Kung may mga projects kami, ginasakop ko siya. One time, every last month may mass. So isa namon nga classmate, may luyag man kay Darby. Di ginabalang ko si Darby nga sling ko. Si Moto may luyag sa imo. Tiambal man ni Darby nga, way siya luyag. Sangga umpisa na ang misa, kag late ako kaabot, nakita ko si Darby, kag ang classmate namon nga tupad sila. Kag timing man nga ti amay namon ang kanta, kag naguyatay sila kamot. Gulpi nga nagpitik akong dughan sa selos. Pagbalik namon sa school, ginlangulango ako sa mga classmates namon nga kuno, gaselos ako. Apang ginsilingan ko sila, nga wala ako yaluyag kay Darby, Second year kag third year, hindi na kami classmates. Apang, kung magtabuanay kami sa dalan, nahuya kami parehas. Pag fourth year namon, classmate tanay kami liwat, nangaluyag ako sa iya. Fiesta minatay ka to. Sangging suko kami sa akong pakaisa nga magbakal gata sa banwa. Ginbike lang namon. Siring ko sa pakaisa ko. May kaduan lang ko. Nagkadto ako sa hallway nila ni Darby kag ginhaboy ang tapi nga may pangalan ko kag pangalan niya. Sanggapuli na ako ang kadena sa akong bike, nabugto. Gani, ginguyod ko pauli ang bike ko. Kalayo man tita? Ang pakaisa ko, iyawan kahulat. Gani, nagsakay na lang kami jeep pauli. Sa akon kaluyag kay Darby, nakahimo ako kanta sa iya. Inspired ka gida. So ginhatag ko sa iya ang akon kanta, kag may bulak pa nga dala. Hasta subong,
Kuno natago niya pa ang ginhatag ko. Siling abi nila sa una nga may buho heart ni Darby. Tiya mo na nga hindi siya anay magmigo. Luwas pa nga napatay iya nanay. Pagabot sa amon nga JS prom, excited ako kay may inugatag ako nga bulak sa iya. February 15 ato 2005. Pagtukar sa sweet music, akon kunta ni siya hagadon, apang naunahan ako sa amon nga classmate. Gani ang ako nasaot, amo ang friend ni Darby nga classmate manamon. Kag ang bulak nga akon kunta ni ihatag sa iya, ginhatag ko na lang sa akon friend nga babae. So adlaw sa amon graduation, kag may pa-disco sa gabi, didto na, kag nakabayle ko siya. 2016 na kami nagkita ay, nagaobra na siya sa mall, kag ako ga-eskwela sa culinary. Para ba lang feeling happy ka, kay nakita mo siya liwat. Nagligad ang mga bulan, kag nakaobra na ako. Gasakay ako jeep, papauli, sa nakibot ako, nga ang kaiping ko sa jeep, si Darby. Happy ako, kagkilig Apang, may tupad man siya, ang nobyo niya. So sad. Another coincidence, galakat ako papauli, sa may sugata ako nga babae, uy, gali si Darby. Nakapamana na siya, kagduwa na ila bata, nagpa-abroad para dito mag-obra. Ako, madamo man ang natabo sa akon kabuhi. Nagpa-Manila, nagbalik sa Iloilo, nag-obra. 15 years later, sa may balita nga may alumni ang school namon. Kag isa sa among classmates, naghimo sang group chat para ka-communicate kami. Nag-set kami place kag time para magkita ay. Natigayon amon get together sa isa ka resort sa Uton. Timing man nga nakapauli na si Darby sa Iloilo, kag may baby siya. Siling namon sa friend niya nga classmate man namon nga sugata si Darby sa ilabalay para makaupod man siya namon. Makaupod siya namon. Tigindala niya man ang yedwa ka bata, 3 years old ang babae, kag 1 year old ang lalaki. For 15 years, nagkilitaay man kami nga mag-classmates. Ang iban, dala nila ila amiga, asawa, kag bata. Naging babysitter ako sang bata ni Darby, kag sa isa ka classmate namon. Binantayan ko sila sa papaligo sa dagat. Gindangulango na naman kami sa mga classmates namon. Kung si Panoy ang napamana mo, Darb, maati panon pa sa bata. Siling pagid nila nga, kung bisan pito pa kabilog bata ni Darby, kuno gusto man Japon nilang mapangasawa si Darby. Tinagsaligbat ako nga, sang una, ganing nga dalaga pa, wala naging kami nga, subong may bata na siya, agawon nyo liwat sa akon? Ha ha ha. So natapos ang adlaw nga to, kag-updated ang amon nga group chat sa subong. Nagbalik liwat si Darby sa Sagwa, kag ako iya, gaobra sa may Pavia. So hasta na lang diri ang ako nga love story, tita. Madamo nga salamat sa pagbasa, ang matinahuron, Panoy sa Leon. Ay, nako Panoy, kung hindi ukol, no? Hindi talaga bubukol. Tianhon ta na abi. May pamilya na yan si Darby and happy na siya sa iyang family life. I hope ikaw man, happy ka man sa imo nga life. Kaupod man niya sa imo nga pamilya. Sige lang, mga beautiful memories, no? Nga tikod balik-balikan mo, makahatagid yuhom sa imo nga mga guya. Sige, kamo dira ha, mga kabombo, may ara makamuda love story. Pwede pa, we're still in the love month of February. Kag pwede gid nga makashare gihapon sa inyo nga mga love stories diri sa kahapon lamang program. Sa inyo nga mga istorya dira nga pwede nga i-share ninyo. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or share ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Now it's time for me to say thank you sa tanan naton nga mga stories, ang mga tag-iya sa mga istorya nga nabasa last week. Thank you so much, kid. Mga damo man nga mga love stories, no? Continuation pa gani this week. Isa sa inyo ato nga mangin winner nga ma-interview ko na sa sini nga Saturday, February ano naman ko 17 kita today, no? February 22. Nan. Congratulations sa imo, ikaw ang ato nga winner. Interviewon kay ikaw sa sini nga Sabado,
Ofel sang Mina. Again, ang ating winners, si Ofel sang Mina. And with that, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan, mga kabombo, especially sa mga letter senders naton for today. Thank you for your very entertaining stories, mga love stories ninyo dira. More, ha? More to come. Sa iba naman, padigid nga mapadala inyong mga istorya, especially mga love stories. Mapaayaw kita love stories this month of February. Sa liwat, congratulations sa ating winners, si Ofel sang Mina. See you this coming Saturday. Magasunod na Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Mga dramas right after sang KLP. So enjoy. See you again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.